Ziouv Yesu, doz benx baamh mienh, dongh caux doz corc caux Zaangc Diex yiem jienv. Doz zeiv nyungc-nyungc yaac zeiv cuonx maanc muonc. Doz zoux ziangh maengc yietc zungv nyei gorn-nyuonh. Yesu Giduc, meih se zoux Njoux Ziouv. Ninh zungv njaaux ziux muangx haic nyei lungh ndiev. M'zing maengc mienh haih mangc duqv buoqc jauv. Zaux mbaaix nyei mienh, ninh mbuo yaac haih yangh jauv. Ziouv zoux yungh dorn tengx baamh mienh haic zuiz. Ninh zungv mienh daaih weic dorh mbuo taux tin-dorngh. Singx Lingh bun ninh da'faam hnoi nangh daaih. Ih zanc zueih jienv Zaangc Diex nyei mbiaauc maengx bung. Njoux Ziouv Yesu, ninh aengx nzuonx daaih. Daic mingh nyei mienh yietc zungv nyei lingh wuonh, caux jienv Yesu yietc jouh aengx njiec daaih. Ziqc sienx nyei mienh mingh caux Ziouv yietc liuz yiem. Ziouv zoux yungh dorn tengx baamh mienh teix zuiz. Ninh zungv mienh daaih weic dorh mbuo taux tin-dorngh. Singx Lingh bun ninh da'faam hnoi nangh daaih. Ih zanc zueih jienv Zaangc Diex nyei mbiaauc maengx bung. Njoux Ziouv Yesu, ninh aengx nzuonx daaih. Daic mingh nyei mienh yietc zungv nyei lingh wuonh, caux jienv Yesu yietc jouh aengx njiec daaih. Ziqc sienx nyei mienh mingh caux Ziouv yietc liuz yiem. O, tov zengv yie fin-saeng laai yaac mienh muoz yietc zungv oc. Ih hnoi gengh haiz jangx gorngv deix laai mingh lauh aengx duqv nzuonx daaih buangh doic. Jangx taux laai yaac jangx taux mienh muoz camv nyei, gorngv taux hmuangv doic wuov nyei gorn-ndoqv nor gengh haiz jangx haic. Laai butv ziangh hoc meih gorngv zipv deix fin-saeng. Wuov, youc laai mv zeiz dorn-faix dingx laaih oc. Wuov youc laai dingx laaih, youc laai dingx laaih camx. Liuz aengx duqv nzuonx daaih. Za'gengh yie oc, za'gengh yie fin-saeng yaac za'gengh yie gorqv-kaeqv oc. Hnangv nyei laai aac, meih nyei qiex caux meih nyei hmien mueic dingx laaih camx nor, yie mbuo hiuv duqv gorngv se mv zeiz weic meih ginv dingx laaih. mv baac baengc nyei jauv nyau zuqc meih, hoic zuqc meih. Ndau wuov nyei longc hnyouv haic mbuo mv norm leiz-baaix aengx duqv gapv doic, aengx duqv buangh doic. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Fih hnangv nyei mienh muoz, zorqv yie bun taux mienh muoz gorx-youz dauh muoz oc, a'hneiv aengx zipv mbuo yietc zungv dauh dauh duqv bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo nyei houx-dauh hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv. Liuz yiem naaiv deix qangx naaiv deix caamx se mbuo hoqc jienv hmuangv doic wangc siangx nyei ndiouh orqc liuz. Naaiv se taux da'cietv diuh ndiouh aqv, mbuo maaih siec diuh ndiouh orqc liuz. Naaiv caux da'cietv diuh ndiouh gorngv taux guangc zuiz nyei jauv nor mienh muoz aac. Fih hnangv nyei orqc, zorqv mbuo yietc zungv nyei muangx nyei jauv, hoqc hiuv nyei jauv, siou yiem jienv mbuo maengc liuz longc ceix hmuangv doic, bun mbuo hmuangv doic wuonv yiem Ziouv Tin-Hungh orqc liuz. Mienh muoz bieqc daaih mv duqv la'kuqv oc, chia sẻ orqc, zatv fungx bun mbuo yietc zungv mienh muoz gorx-youz dorh muoz orqc, mv gunv ninh mbuo yiem haaix fai mbuo jiu-baang doic, mv sienx Tin-Hungh nyei mienh yaac muangx duqv oc, mv sienx Tin-Hungh nyei mienh yaac muangx duqv, weic zuqc yiem naaiv lengc jeiv nyei njaaux taux hmuangv doic nyei jauv, zoux auv zoux nqox nyei jauv liuz maaih ziex ziex nyungc nyei longx haic nyei houx-dauh duqv njaaux mbuo dorh mbuo orqc. Hnangv naaiv nor lengc jeiv mbuo aengx duqv buangh doic se yiem ih hnoi mbuo buangh doic yiem naaiv oc, 11 hlaax saeng-yietv orqc, 2025. O, ziangh hoc siepv gau ga'kaeqv nduqc dangh hnangv, aav lamh dorngx aqv, hnyangx-dueiv aav lamh dorngx hnyangx aqv. Zingh laaix laaix naaiv benx maaih i hlaax hnangv, maaih 60 hnoi hnangv, 60 lengh hnoi hnangv, dorngx yietc hnyangx aqv, gengh haiz siepv gau, gengh haiz yietc hnyangx jienv gaeqv duqv zoux gong. Gengh haiz jangx gorngv nor waac, kouv jangx jiez gorn daaih gaeqv duqv zoux gong mbu'ziex hnyangx, hnyangx nzengc. Se gorngv mbuo maaih gong camv naaic, mbuo haiz ziangh hoc naaic gengh se jaaix gau, yietc hnoi yietc hnoi zoux mv duqv mbu'ziex nyungc, zoux duqv mv dien hnangv, cuotv ziangh hoc ziangx mi'aqv. Gengh haiz siepv haic, siepv haic. Nduov waac, zuov duqv, zuov nduov wuov mv duqv buangh fin-saeng, zuov jienv fin-saeng daaih nor haiz lauh nyei, fin-saeng haaix zanc daaih nor zuov haiz lauh haic. Naaiv daaih maaih zuqc mbuo fin-saeng gorngv deix gorngv nduov wuov, lauh naaic mv buangh doic naaic mingh haaix ndau la'haaix, zoux hnyouv jauv la'haaix, mbuo deix mienh muoz. Nor, mbuo aengx bun qangx fin-saeng gorngv deix wuic buangh nyei waac oc, bun mbuo duqv hiuv deix oc, jiex daaih zoux hnyungv dienx taaih maiv duqv cuotv weic naaiv hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv fai oc, hnangv naaiv nor aengx jiu tong maaih deix hnyungv fienx fai jiu tong deix oc, hnangv naaiv nor jiu tong ziangh hoc fin-saeng jiu tong deix mienh muoz oc. Zeiz nyei, yie hnamv daaih haaix zanc mbuo mv duqv qangx bieqc daaih caux jienv jiu-baang mienh muoz doic fai mbuo domh nzoih juangc sienx fim nyei mienh taan taux Tin-Hungh nyei waac nor, mbuo haiz jangx doic nyei. Sienx gorngv mienh muoz yaac jangx taux yie mbuo, yie mbuo yaac jangx taux mbuo nyei. Jiex daaih wuov se duqv leih fai duqv hietv njiec yietc hlaax lengh deix nyei dorngx weic mingh, yie ganh se mingh koi wuov fingx jiex daaih nyei wuic yiem Canada. Liuz aengx caux jienv gorx-kaeqv fuqv fin-saeng, Lai Jiem fin-saeng, yie mbuo juangc jienv mingh njaaux Ging-Sou bun naaiv guanh Ging-Sou nyei horqc saeng yiem Hà Nội. Liuz ziangx liuz yie caux Lai, yie mbuo aengx jiex Laauh deic mingh mangc jiu-baang, aengx duqv mingh buangh jiu-baang dongh wuov yie taan fangx taan taux jauv-louc bun mienh muoz wuov. Se gorngv haaix zanc mv buatc yie mbuo nor se gauh camv se weic gong, weic lingh wuonh nyei gong fai weic haengh douh nyei gong fai weic kuv fienx nyei gong. Gorx-kaeqv caux Lai aac, mbuo, yie mangc mbuo nyei hnoi-nyieqc nor, ih hnoi ndau wuov mbuo yiem bung naaic zungv bieqc 11 hlaax mi'aqv. 11 hlaax nor mbuo maaih naaiv ndau wuov maaih biei norm leiz-baaix, biei norm leiz-baaix mv baac maaih norm leiz-baaix nor yie dongh wuov 14, 15 wuov norm ndau wuov leiz-baaix wuov yie yaac mingh ndau wuov njaaux ndau wuov nyei bieiv zeiv, njaaux yiem ndau bieiv zeiv wuic yiem California saengv norm leiz-baaix nor yaac mv duqv buangh caux mbuo. Liuz aeqv, aengx maaih 21 Meiv Guoqv nyei, 28 Meiv Guoqv nyei hnangv. Ziangx liuz naaic nor ndau wuov mbuo yaac aengx mingh gapv doic yiem Hà Nội njaaux Ging-Sou mi'aqv. Zuqc aengx zuov taux bieqc siang-hnyangx jiex daaih aengx duqv buangh doic. O, gorngv daaih lauh haic naaiv, 2026. Ok, nor nor duqv, fin-saeng duqv jiu tong deix fienx bun mbuo duqv haiz deix hiuv deix orqc. Liuz hnangv nor mbuo haih mbenc jienv hnyouv liuz gorngv taux maiv qangx, mbuo mv buangh hmuangv doic wuov nyei gorn-ndoqv se weic haaix diuc orqc. Hnangv jangx fin-saeng duqv taan deix bun mbuo hiuv nor. Hnangv ih ganh nor orqc, maaih yietc hlaax dongh cuotv mingh zoux haeng doh gong, mv baac maaih yietc hlaax orqc butv baengc se gapv jienv benx i hlaax oc, benx i hlaax dongh mv duqv daaih buangh mienh muoz yiem naaiv hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv orqc. Mv baac mbuo se duqv maaih qangx a'hnoi buangh se longx hnyouv, longx hnyouv haic, a'hneiv haic orqc. Hnangv naaic nor, nor gorqv-kaeqv ni, gorqv-kaeqv maaih deix hnyungv oix taan deix fai oix jiu tong deix? Mbuo i dauh daaih nor mingh nor, yie daaih mv haih nor mingh haaix ndorm, yie naaiv hnangv lorqc, yie naaiv, ih zanc naaiv se yiem Saint Laurent orqc, jiex deix wuov nor yiem Zingh Maix, naaiv se maaih deix gong, haaix caangh laangh gong nyei jauv, gorngv taux dienx taaih nyei gong lorqc. Naaiv norm caangh laangh gong naaiv se yietc norm leiz-baaix naaiv, yie mbuo yietc hnyangx maaih nzunc, yietc hnyangx maaih nzunc. Dongh bing hnyangx wuov nor yie zuqc mingh ndiev, wuov, Hàn Quốc fai mbuo heuc Hàn Quốc orqc, เกาหลี wuov. Hàn Quốc, Korea hnangv. Korea, zuqc mingh wuov. Liuz ih hnyangx naaiv ninh mbuo daaih naaiv Taiv deic. Aengx gorngv da'nyeic hnyangx naaiv, ninh mbuo gorngv nziex haih tuix benx faam hlaax. Faam hlaax naaiv wuov norm hnyangx, mv zeiz gorngv norm faam hlaax. Faam hlaax 27 wuov hnyangx. Weic zuqc wuov, oix tiuv benx 10 hlaax mingh taux benx faam hlaax, ninh gorngv mienh nyei gong gauh fong deix, dauh dauh nyei gong gauh fong deix. Naaiv 10 hlaax naaic mienh nyei gong, dauh dauh nyei gong, norm guoqv nyei gong ziepc haic. Ninh mbuo gorngv nziex tiuv nor nziex dingh hnyangx nor mv zuqc mingh aqv lorqc. Cuotv jienv taux wuov norm hnyangx, hnyangx gorn, faam hlaax, 2027 hnyangx. Naaiv se orqc, laengz zingh Tin-Hungh dongh mbuo dauh dauh yaac fih hnangv nyei orqc. Mv gunv mbuo zoux zoux mingh haaix fai duqv maaih qangx fu-sux Tin-Hungh caux mbuo dongh yiem. Fih hnangv nyei mienh muoz gorx-youz dauh muoz, laengz zingh oc, meih mbuo duqv bieqc naaiv daaih gunv orqc, yiem ih hnoi se yiem naaiv Janx-Taiv deic fai Esie se benx leiz-baaix luoqc orqc, leiz-baaix luoqc lungh ndorm zanc. Mv baac gorngv taux yiem Meiv Guoqv se benx leiz-baaix hmz lungh muonz zanc orqc. Hnangv naaiv nor mbuo aengx duqv nzuonx daaih bieqc daaih buangh doic yiem naaiv. Laengz zingh oc mienh muoz, maaih camv dauh nyei duqv bieqc daaih orqc, mbienx jienv, duqv bieqc daaih juangc jienv buangh doic yiem naaiv. Naaiv sai oc, sai ndiev Đắk Nông se wuov Zanc Fim Fin-Saeng nyei sieqv, mba'hnoi mingh gorx ndiev Đắk Nông se mv baac mv duqv buangh oc. Sai caux jienv Fu Waac orqc, Fu Waac gorx orqc, yaac duqv bieqc naaiv daaih aengx caux jienv dorh Liuz Lakv oc, aengx caux jienv Naaiv Yauh Fin-Saeng orqc, yiem Singapore orqc, ninh baac duqv bieqc naaiv daaih zoux hnyouv qaqv bun mbuo muangx orqc, aengx caux jienv Meih Lai oc, Meih Lai, Muangx Cong orqc, yaac duqv bieqc naaiv daaih. Naaiv aengx maaih ziex ziex dauh nyei aqv. Liuz Sai Waangh oc, yaac duqv bieqc naaiv daaih orqc. Laengz zingh mienh muoz mbuo bieqc naaiv daaih se zoux deix hnyungv gong-bou fai fiev deix nzaangc orqc, mborqv deix nzaangc mbuox yie mbuo oc. Gaeqv ga'fei fai yiem naaiv Taiv deic nyei nor, gaatv mbiauh fai orqc, yiem Laauv deic nyei orqc, yiem Janx-Zei nor, gaeqv ga'fei fai zoux hnyungv gong-bou se mborqv deix nzaangc daaih bun mbuo duqv hiuv orqc, gorqv-kaeqv. Laanh meih buatc deix mienh nyei nor, se gorngv ninh mbuo fungx nor mbu'ndongx nyei nor, yie se daaih buatc ninh mbuo mbuox. Ninh mbuo mborqv norm nzaangc nor se daaih buatc ninh mbuo mbuox, faaux naaiv dienx taaih naaiv haih fungx duqv cuotv. Se gorngv ninh mbuo kungx hnangv gorngv mbuo mangc wuov phone nor, mienh yietv mangc mbuo buatc nor, mv baac yie naaiv yie mangc mv buatc oc. Se jangx maaih ziex dauh haiz meih doqc yie waac nor yie haiz yie mv buatc, mv baac yie maaih ziex dauh yie naaiv buatc yie lorqc. Naaiv wuov liuz, naaiv wuov liuz Sai Waangh naaic, daaih liuz longc bei. Gorqv-kaeqv naaic liuz naaic, yiem wuov, yiem Oroville, yiem Meiv Guoqv ndiev California. Yiem Meiv Guoqv nyei. Gaav baengh orn duqv buangh mbuo daaih fin-saeng oc, laengz zingh lorqc, duqv benx hnyouv qaqv. Se gorngv buatc nor, bungx deix mbu'ndongx nyei fai bungx norm mba'nziu nor, yie buatc mbuo fangx aqv, buatc mbuo nyei, bungx nor laai gauh buatc hnangv oc. Zuqc yie mv mangc phone, yie mangc nyei ganh nyei computer. Ok, hnangv naaiv nor se yiem naaiv norm ziangh hoc oix ndaangc mbuo oix jiez gorn juangc jienv hoqc hiuv mbuo nyei houx-dauh, mbuo oix maaih buonc daux gaux weic i norm houx-dauh oc. Yiem naaiv dongh duqv mbenc jienv nyei se tov fin-saeng daux gaux weic da'yietv norm houx-dauh se daux gaux weic orqc, Meih Mengh Dorc oc. Meih Mengh Dorc se yiem Namh Luqv jiu-baang orqc. Ninh yietc dauh dorc hnamv haic Tin-Hungh. Ninh cing-mborqc i bung zungv mun liuz, jiex daaih lauh lauh aqv, ninh paaix yietc bung aqv liuz, ih hnoi ninh njiec ndie-sai mingh bueix jienv liuz, njang hnoi orqc, njang hnoi ndorm aengx paaix cing-mborqc. Hnangv naaiv nor tov daux gaux weic orqc naaiv dauh dorc oc, mengh mengh dorc paaix cing-mborqc. Liuz aengx daux gaux weic naaiv dauh youz orqc, Loz Dorn, Loz Dorn yietc dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh orqc, jiu-baang doic yiem Mbaanc Paeqv orqc, ninh se butv baengc daaih se tauv qiex maiv dongh nyungc. Ninh bueix ndie-sai nyei biauv orqc, dongh hmuangx mbuo yietc duqv maaih qangx daux gaux weic, mv baac oix daux gaux weic ninh weic zuqc ninh bueix ndie-sai biauv yiem horngh ICU duqv 17, 18, bueix ndie-sai biauv nor duqv 19 muonz, mv baac ih gauh camv nor 17, 18 muonz deix yiem wuov ICU se dongh wuov baengc hniev nyei qongx wuov orqc. Hnangv naaiv nor se tov daux gaux weic ninh orqc, tov Tin-Hungh ganh tengx yaac bun ndie-sai yaac haih tengx ninh, bun ninh aengx haih nzuonx daaih tauv qiex dongh nyungc orqc, mv zuqc longc ga'naaiv tengx ninh tauv qiex. Ninh jiu tong daaih ninh zungv haiz gorngv kouv haic, hmuangx ninh heuc yie mingh daux gaux weic ninh orqc, ninh sieqv dorn cietv heuc yie mingh mangc ninh yaac daux gaux weic ninh, ninh oix baeng wuov deix sai dongh ndie-sai nzuih jienv ninh nzuih baengx. Nzuih jienv nor ninh mv haih gorngv waac orqc, gorngv waac mv duqv, mv baac ninh hiuv mienh liuz ninh haih fiev nzaangc, ninh fiev nzaangc mbuox gorngv ninh oix baeng cuotv aqv, baeng cuotv liuz mv gunv ziangh fai daic fai ninh se bungx hnyouv Tin-Hungh, ninh mingh caux Tin-Hungh yiem aqv nor. Mv baac yie mingh taux buatc ninh ziouc se henv nyei, heuc ninh orn hnyouv ninh, heuc ninh gunv maaih hnyouv qaqv liuz yie mbuo yaac daux gaux weic jienv yaac bungx hnyouv Tin-Hungh, bungx hnyouv ndie-sai liuz hmuangv doic yaac benx hnyouv qaqv zuov jienv ninh, heuc ninh, ninh borngz taux hingh hnangv nor, ninh laengz orqc, ninh laengz gorngv hnangv naaiv nor, ninh aengx caux jienv borngz ninh mingh mangc ninh orqc, ninh yaac nanv nyei buoz orqc, ninh laengz zingh yie hnangv naaiv nor se tov daux gaux weic oc, daux gaux weic Loz Dorn orqc, dongh ninh baengc wuov yaac daux gaux weic cietv orqc, cietv se wuov Zai Wuonh fin-saeng orqc, yiem wuov Kun Porn jiu-baang nyei muoc orqc. Hnangv naaiv nor se daux gaux weic ninh orn hnyouv ninh orqc, zoux sieqv dorn zoux auv nyei mienh caux jienv orqc ninh fu'jueiv orqc, caux jienv ninh domh mienh haih duqv Tin-Hungh orn hnyouv taux ninh mbuo nyei hmuangv doic orqc. Hnangv naaiv nor juix naaiv norm ziangh hoc bun fin-saeng daux gaux weic naaiv deix i norm hoc-dauh oc. Mbuo gauh hnyouv daux gaux juix mbuo qiemx zuqc nyei bun Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac Ziouv, yie mbuo maaih nyei qiex duqv tauv se Tin-Hungh yiem jiez gorn zeix ziangh maengc nyei ziangh hoc bun yie mbuo longc jienv taux ih zanc daaih. Yie mbuo nyei buonv-sin 200 lengh diuh mbungv, Tin-Hungh ganh dorh daaih daux jienv gapv jienv bun maaih jaan, maaih orv, maaih ndopv, ziangh benx baamh mienh. Yie mbuo yiem seix zaangc maaih gong-bou ga'naaiv buix luic yie mbuo nyei buonv-sin. Yie mbuo zuqc dorh yie mbuo nyei qaqv mingh borngz caux ga'naaiv buix. Taux yie mbuo gox daaih yaac maaih ziex nyungc mienh gox nyei baengc zunc gan jienv yie mbuo daaih. Yie mbuo nyei sin zaangc yietc hnoi haih hei jienv hei jienv mingh, qaqv haih zoqc jienv zoqc jienv mingh. Mv baac yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo nyei lingh wuonh yietc hnoi fatv deix tin-dorngh, yietc hnoi fatv deix tin-dorngh. Taux yie mbuo leih norm baamh gen nyei ziangh hoc, yie mbuo zungv oix duqv gauh longx jiex dongh yie mbuo yiem jienv norm seix zaangc jomc kouv fai maaih mun nyei dorngx. Ziouv aac, yie mbuo duqv gapv doic mv norm leiz-baaix se weic Ziouv ganh nyei en. Mv gunv jiex mingh jiex daaih yie mbuo maaih qangx, yie mbuo i buo dauh Ziouv nyei bou yaac maaih gong-bou oix zuqc liuc leiz, yie mbuo mv haih duqv gapv doic. Mv baac yie mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Tin-Hungh zungv beu goux jienv meih ganh nyei naamh nyouz, meih nyei baeqc fingx, meih ganh hietv hnyouv ninh mbuo. Ih muonz duqv bieqc daaih caux jienv yie mbuo juangc muangx juangc hoqc nyei, yie mbuo yaac duqv zipv hnyouv qaqv yiem ninh mbuo camv. Ndaangc yie mbuo jiez gorn borqv jienv mangc taux guangc zuiz nyei hoc-dauh, yie mbuo tov Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo lengc jeiv nyei dongh maaih baengc nyei mienh, yie mbuo duqv saauv daaih nyei mienh nyei mbuox. Yietc dauh se Meix Mengh Dorc, Ziouv Tin-Hungh aac, yie gorngv ninh cuotv seix daaih oix zuqc bun ga'naaiv buix ngatv ninh nyei buonv-sin, oix zuqc faaux zorng, faaux jiex njiec jiex nyiex ga'naaiv buix hniev zoux bun ninh nyei cing-mborqc gox daaih nyei ziangh hoc maaih baengc zoux bun ninh kouv, paaix i jieqv cing-mborqc. Paaix liuz zungv corc mun nyei yaac mv gaengh haih ziangh benx. Tov Ziouv Tin-Hungh bun ninh nyei jaan, bun ninh nyei orv, bun ninh nyei mbungv lunx yiem cing-mborqc qiemx zuqc paaix daaih ndie-sai zorc nyei dorngx, bun ndie-sai maaih cong-mengh paaix duqv zuqc dorngx, yaac zorc duqv zuqc ninh buonv-sin qiemx zuqc nyei jauv, bun ninh nyei jaan, ninh nyei orv, ninh nyei ndopv haih ziangh ndipc, bun ninh aengx duqv longx henv siepv nyei, weic zuqc kungx Ziouv Tin-Hungh ganh haih zoux mbuoqc horngh nyei sic, dongh ndie-sai mv haih zoux, Ziouv haih zoux. Hnangv naaic tov Ziouv Tin-Hungh ganh bun naaiv meih mengh dorc oc, haih paaix nyei ziangh hoc yaac hungh heic nyei, paaix liuz yaac haih duqv longx siepv daaih. Jiex daaih yie mbuo jouh Tin-Hungh tengx naaiv loz-dorn. Ziouv aac, ninh yietc dauh yie mbuo nyei youz, ninh buangh zuqc tauv qiex mv buangv hnyouv, tauv qiex zietc, tauv qiex kuonx. Yie mbuo ganh yaac hiuv duqv nyei, haaix zanc yie mbuo nyei ga'naaiv buix hniev, yie mbuo kuonx kouv, yie mbuo zungv oix zuqc borngz tauv qiex nyei nziaaux. Mv dauh youz ninh yiem jienv naaiv wuov baengc hniev nyei dorngx, mv zeiz hnoi baav hnangv, mv baac duqv ziepc lengh hnoi aav lamh deix, 20 hnoi nyei dorngx aqv. Ninh yaac gengh borngz duqv kouv. Ninh nyei fu'jueiv, domh mienh, auv-jueiv, jiu-baang doic yaac tengx jienv ninh diev kouv camv nyei. Tov Ziouv Tin-Hungh lengc jeiv nyei bun mv dauh youz hiuv duqv gorngv hnyouv qaqv se gauh henv jiex nyungc-nyungc yie mbuo maaih nyei buonv-sin nyei qaqv. Bun ninh bangc Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix, bun ninh bangc Ziouv Tin-Hungh dongh bun maengc yie mbuo, haih borqv maengc yie mbuo, haih siou maengc yie mbuo wuov dauh Ziouv Tin-Hungh, bun ninh guv jienv mangc jienv Ziouv Yesu. Ziouv Yesu yiem ziepc nzaangc jaax nyei ziangh hoc yaac kouv haic. Ih zanc ninh tauv nyei qiex ndongc haaix kouv, Ziouv Tin-Hungh zungv hiuv. Tov Ziouv Yesu oc, bun ninh benx piom fai benx mba'nziu nyei baengc fai zoux bun ninh tauv qiex ndongc naaiv aqc. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh zorc bun mba'nziu jauv, bun piom nyei jauv nqoi daaih, bun jaan zoux gong longx, bun ninh haih duqv tauv qiex gaux, tauv qiex buangv hnyouv, aengx haih duqv cuotv naaiv ndie-biauv nzuonx mingh ziux goux ninh nyei hmuangv doic, liuc leiz ninh nyei hmuangv doic oc. Ziouv aac, yie mbuo sienx gorngv Tin-Hungh zungv haiz yie mbuo nyei daux gaux waac mi'aqv. Meih zungv oix zoux ei Tin-Hungh longx haic, mbuoqc horngh haic nyei za'eix. Setv mueiz daaih yie mbuo tov juix naaiv loz-dorn, tov juix wuov cietv nyei fu'jueiv, naaiv dauh muoc fai naaiv dauh nziex fai naaiv dauh dorc, ninh nyei hmuangv doic qiemx zuqc nyei jauv yie mbuo mv hiuv, yie mbuo yaac mv zuqc saauv weic zuqc Ziouv ganh hiuv nzengc mi'aqv. Ziouv ganh zungv buatc ninh nyei hmuangv doic qiemx zuqc nyei nyungc-nyungc. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh dau bun ninh mbuo qiemx zuqc za'eix fai bun za'eix ninh mbuo, ninh mbuo qiemx zuqc sienx fim fai, tov Ziouv Tin-Hungh tipv sienx fim bun ninh mbuo. Ninh mbuo maaih la'nyauv nyei sic laanh jienv ninh mbuo hmuangv doic jiu tong nyei jauv fai, tov Ziouv Tin-Hungh bun ninh mbuo haih lorz duqv longx nyei za'eix daaih liuc leiz ninh mbuo la'nyauv nyei jauv, aengx maaih horqc kiz horpc fim dongh eix yiem Ziouv Tin-Hungh oc. Ziouv aac, laengz zingh haic meih, yie mbuo juix mv deix mienh muoz doic bun Ziouv, yaac juix ih muonz yie mbuo juangc jienv kauv hoqc nyei hoc dauh bun Ziouv Tin-Hungh dorh yie mbuo, njaaux yie mbuo, longc yie caux gorx-kaeqv caux laai benx Ziouv nyei jaa-sic taan ih muonz nyei hoc dauh bun yietc zungv oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Zorqv nyei nyei PowerPoint. Laengz zingh. Laengz zingh haic mienh muoz oc, meih mbuo gengh maaih noic haic. Yie duqv gorngv maaih mienh camv nyei, jiex daaih hlaax baav nyieqc nyei dorngx mbuo mv duqv buangh doic liuz nor, mbuo yaac zimh naaic lorz wuov nyei. A'hneiv haic meih mbuo duqv maaih buonc jorm hnyouv caux jienv yie mbuo kauv hoqc yaac mbienx yie mbuo, yaac orn hnyouv yie mbuo zoux nyei gong. Hnangv jangx wuov, aa lai gorngv nor, mbuo duqv juangc jienv mangc taux hmuangv doic wangc siangx nyei ndiouh. Mbuo jiez gorn gorngv taux longc jienv nyei ndiouh se sienx fim. Jiex mingh mbuo mangc taux gorngv yiem dorng jaa gu'nyuoz, lengc jeiv nyei i hmuangv oix zuqc bieqc hnyouv taux hnamv caux taaih, hnangv haaix nor ceix hnamv yiem dorng jaa nyei jauv, ceix taaih ginx yiem dorng jaa nyei jauv. Jiex daaih mbuo yaac gorngv taux da'faam diuh ndiouh se jiu tong, yiem hmuangv doic gu'nyuoz jiu tong nyei jauv ndongc haaix longc jienv. Liuz mbuo aengx mangc taux gong-bou, gong-ginc, bun die bun maa, bun zoux nqox nyei mienh, zoux auv nyei mienh. Da'hmz diuh ginc mbuo mangc taux, da'hmz diuh ndiouh mbuo mangc taux bun jaiv sic. Yiem norm-norm hmuangv doic mbuo zungv maaih la'nyauv nyei sic. Yiem mbuo nyei ziangh maengc maaih ziex nyungc benx cuotv, mbuo zuqc hoqc hiuv taux hnangv haaix nor liuc leiz sic nyei jauv bun ninh yiem hlo nyei haih faix jienv mingh, yiem faix nyei bun ninh nzengc mingh. Liuz jiex daaih wuov norm ndiouh mbuo mangc taux se zinh nyaanh. Zinh nyaanh ndongc haaix longc jienv yiem mbuo hmuangv doic. Liuz nqa'haav laaix norm ndiouh se guangc zuiz. Mbuo mangc duqv buo nzunc mi'aqv. Mv norm leiz-baaix se benx da'feix nzunc. Dorng guangc zuiz nyei jauv hnangv yie duqv taan mbuox mbuo nor, gengh haaix dauh yaac haih gorngv nyei, haaix dauh yaac haih ndo wuov nyei, fiev norm nzaangc haih gorngv duqv cuotv nyei, mv baac mv zeiz hungh hec zoux. Zunh doz mienh haih taan benx doz daaih zunh bun mienh, benx fin-saeng nyei mienh haih dorh daaih njaaux nyei, mv baac maiv hungh hec zoux, weic zuqc ninh aqc haic bun mbuo, gengh aqc haic bun mbuo. Haaix nyungc benx cuotv mun mbuo nyei hnyouv, ninh mv zeiz yiem beih, ninh buov bieqc mbuo nyei nqorngv-famv mingh, buov bieqc mbuo nyei nqorngv-famv jaan zoux bun mbuo ndo wuov jangx, zoux bun mbuo nzamc, zoux bun mbuo buih. Mbuo oix zorqv cuotv siepv-siepv nyei, mbuo mv haih zorqv. Mbuo oix zorqv guangc nzengc mingh, mbuo mv haih zorqv, weic zuqc ninh daaih benx buonc bieqc mbuo nyei nqorngv-famv hnamv nyei jauv, corngh nyei jauv, liuz daaih caux mbuo yiem jienv nyei. Mbuo haih ndo wuov hoqc hiuv, mbuo haih longc za'eix, haih daav za'eix daaih hnangv haaix nor bun naaiv nyungc qaqv dongh benx cuotv yiem mbuo nyei maengc wuov, mv gunv zuqc mbuo, mv baac mbuo hnangv haaix nor haih gunv duqv njiec ninh. Nor mbuo cingx daaih longc ziangh hoc gorngv daaih duqv camv norm hlaax, yaac mv gaengh ziangx. Liuz nor, naaiv benx da'feix nzunc yie dorh mbuo daaih mangc taux guangc zuiz nyei eix leiz. Guangc zuiz nyei eix leiz mbuo duqv gorngv jiex deix, mbuo duqv gorngv jiex daaih nyei, yaac duqv porv mengh ninh nyei jauv-louc bun muangx camv nyei. Mv baac yie aengx oix dorh mbuo daaih mangc gauh muonc deix. Mbuo guangc zuiz nyei eix leiz se hnangv mbuo, hnangv la'fapv tongv nor. Haaix nyungc wuov mbuo ndo wuov la'fapv naaic mbuo nyunc mv duqv, mbuo dorh mingh guangc. Haaix nyungc mbuo mv qiemx zuqc, mbuo dorh mingh guangc. Haaix nyungc ninh waaic mingh, mv benx longc aqv, mbuo dorh mingh guangc. Haaix nyungc wuov ninh zueiz, mbuo siouc mv duqv ninh nyei nziaaux, mbuo mv oix dorh daaih an jienv ndau nqaengc mbuo nyei nza'hmien, congx mbuo fai congx ganh dauh, mbuo dorh mingh guangc. Haaix nyungc benx la'hlopv nyei, dongh wuov mbuo maiv oix nyanc, maiv oix hopv, mbuo yaac mv qiemx zuqc longc fai maiv oix longc nyei, yietc zungv mv deix, mbuo jangx taux la'fapv tongv. La'fapv tongv se siou dongh mbuo maiv oix nyei, maiv qiemx zuqc nyei, haih hoic mbuo nyei, maiv lamh longc nyei, mbuo dorh mingh guangc la'fapv tongv. Mbuo yaac fih hnangv nyei, oix zuqc guangc zuiz weic mbuo maiv oix zuiz. Zuiz mv joux waac, haaix dauh yaac maiv oix. Maiv daan mbuo maiv oix hnangv, mbuo yaac ndo wuov nyei, oix zuqc haih borngz duqv hingh ninh, weic zuqc mbuo baamh mienh zoux zuiz nyei jauv se siepv nyei, haaix dauh yaac haih zoux. Zoux mun mienh naaic haaix dauh yaac haih zoux, mbuo mv qiemx zuqc bieqc horqc dorngh mingh zuotc hiuv hnangv haaix nor zoux mun mienh, hnangv haaix nor haih zoux waaic bun mienh. Cuotv seix daaih mbuo daaih guenx mi'aqv, dauh dauh zungv daaih haih zoux nyei, weic zuqc zuiz nyei gong-zinh daaih dorh mbuo mingh naaic bung, zuiz nyei qaqv daaih dorh mbuo mingh naaic bung, zuiz nyei gong daaih bun mbuo guenx yiem zoux waaic nyei jauv. Hnangv nor mbuo hiuv duqv gorngv haaix nyungc benx zuiz yiem mbuo nyei maengc, mbuo ziouc oix zuqc guangc njiec, mbuo yaac maiv oix siou. Hnangv naaic, guangc zuiz se maaih norm eix leiz, mbuo gengh oix dorh ninh mingh guangc mingh, dorh ninh mingh lorz dorngx siou jienv, dorh ninh cuotv yiem mbuo nyei maengc, cuotv yiem mbuo guenx nyei dorngx. Guangc zuiz nyei eix leiz se mbuo guangc maiv benx nyei sic. Haaix nyungc maiv benx nyei sic wuov, mbuo oix zuqc guangc aqv. Mbuo ganh oix zuqc hnamv mangc gaax. Mienh buatc maaih lamh longc nyei, mv baac mbuo buatc maiv lamh longc, mbuo mv qiemx zuqc nor, mbuo dorh mingh guangc. Haaix nyungc zoux bun mbuo mun, zoux bun mbuo maiv kuh yiem, zoux bun mbuo hniev hnyouv, zoux bun mbuo kuonx kouv nyei, mv deix mbuo oix zuqc dingc hnyouv daaih guangc. Maaih mienh maiv oix, mv baac maiv kangv guangc. Maaih mienh maaih ziex nyungc yiem ninh mbuo nyei biauv, ninh mbuo maiv oix aqv. Torngv jauv gau, la'nyauv gau, maiv lamh longc gau, forv jienv wuov, torngv nzengc deix dorngx, torngv nzengc norm qongx, mv baac siemv duqv guangc. Se gorngv mbuo siemv duqv guangc dongh wuov mbuo mv qiemx zuqc nyei, dongh haih hoic mbuo nyei, dongh wuov haih laanh jauv haih torngv jauv mbuo nyei, naaic ninh maiv hoic ganh dauh, mv baac hoic zuqc mbuo ganh. Hnangv naaic, ndo wuov guangc zuiz nyei jauv se maaih eix leiz taux guangc dongh wuov mbuo maiv oix, mbuo nyunc maiv duqv, mbuo siouc maiv duqv nyei, naaic deix mbuo oix zuqc dorh mingh guangc. Guangc se maaih ziex norm dorngx guangc. Hnangv jangx gorngv, maaih deix guangc la'fapc tongv, maaih deix dorh mingh guangc gaengh ka'ndau, maaih deix dorh mingh zoi guangc ndiev ndoqv. Yie jangx zuqc yiem norm baav deic-bung, ninh mbuo ndo wuov yietc hnyangx yietc hnyangx, ndo wuov nyei maaih deix ninh mbuo oix dorh ndo wuov mbuo nyei loz-maengc fai loz-hnyouv fai zeqc naanc fai baengc haaix nyungc yaac baac, ninh mbuo mingh ndo wuov nyei lorz ga'naaiv daaih, ndo wuov ciqv daaih fai dongh ninh haih mbiouh yiem wuom wuov, ninh wuov mbuo mingh hnamv deix jauv, mbuo mingh funx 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 yietc zungv waaic nyei jauv dapv jienv norm ndaan fai norm bunh, mbuo za'naaic dorngx jienv an jienv wuov ndiev ndoqv, liuz wuov bun wuom ndo wuov nyei hnangv nor mbiouh jienv mingh, zorqv cuotv mingh. Maaih mbuo mienh norm nziex mv zoux fai maaih deix zoux, janx nor maaih deix yiem ninh mbuo sienx nyei jauv, ninh mbuo hnangv nor zoux. Mbuo mienh nor yie yaac mv gaengh buatc haaix dauh zoux jiex, mv baac mv gunv hnangv haaix nor zoux, dongh zoux daaih bun mbuo haih liuz hnyouv bun ninh, zoux daaih bun mbuo haih la'kuqv ninh, zoux daaih bun mbuo maiv jangx ninh wuov. Maaih mienh longc ziex nyungc za'eix hnangv nor ndo wuov dorh dongh ninh mbuo maiv oix nyei, maiv oix jangx, maiv oix nzamc nyei cuotv yiem ninh mbuo nyei maengc. Yie oix mbuox mbuo gorngv, mv gunv mbuo hnangv haaix nor zoux, mbuo zoux duqv nyei, mv baac yietc nyungc mbuo qiemx zuqc camv jiex se mbuo zorqv cuotv mingh, mbuo zorqv waaic nyei jauv, la'hlopv nyei jauv, mv benx yiem mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei maengc cuotv mingh, ninh maaih yietc norm dorngx kungx yiem wuov mi'aqv. Mbuo oix zuqc dorh yietc nyungc daaih dinh jienv. Liuz wuov cingx daaih maaih buangv hnyouv, cingx daaih maaih dongh wuov kungx nyei dorngx naaic, ninh maiv kungx kungx wuov, ninh maaih dorngx dinh ndipc mi'aqv. Naaiv benx Ging-Sou nyei waac. Naaiv benx Tin-Hungh nyei waac. Se cuotv liuz mbuo zorqv Tin-Hungh nyei waac, Ging-Sou nyei waac daaih dinh bieqc dongh wuov mbuo kungx nyei dorngx, mbuo ndo wuov zorqv cuotv mingh mun nyei dorngx wuov, mbuo nyei hnyouv ninh daaih mv liuz lorqc. Mbuo haih an jienv ndiev ndoqv, ndo wuov bun wuom torngx mingh. Mbuo haih dorh daaih ndui jienv ziangh ndui nyei buov, mangc jienv buov guangc mingh. Mv baac mbuo ganh nyei baamh mienh nyei qaqv naaic gengh zoqc nyei, gengh mau nyei, mbuo mv haih hingh mv jiex mbuo nyei loz-hnyouv, loz-maengc, loz-eix. Mbuo mangc taux guangc zuiz nyei jauv. Da'faanh maaih orv maaih nziaamv tauv qiex nyei mienh, mouz dauh mienh zungv hiuv duqv mun. Mouz dauh mienh zungv ndo wuov nyei hiuv duqv gorngv mbuoqc maiv duqv, caux zipv maiv duqv, maiv zien, maiv zuqc mienh hoic mbuo nyei jauv. Da'faanh maaih maengc tauv qiex, maaih orv maaih nziaamv nyei mienh, dauh dauh mbuo zungv hiuv duqv mun. Dauh dauh mbuo zungv hiuv duqv kouv. Dauh dauh mbuo zungv hiuv duqv maaih oix caux maaih maiv oix nyei. Hnangv naaic mbuo baamh mienh gengh hungh hec nyei zoux mun bun doic, mv baac mbuo gengh maiv hungh hec guangc zuiz bun doic. Mbuo hungh hec zoux mun doic, mv baac mbuo maiv hungh hec guangc zuiz bun doic. Mbuo dorh ziex nyungc daaih zanc yiem mbuo nyei hnyouv. Mbuo dorh ziex nyungc daaih buih yiem mbuo nyei nqorngv-famv. Mbuo dorh ziex nyungc daaih nzamc, dorh daaih jangx. Maaih deix lungh hnoi zanc mbuo zoux jienv gong, zoux wuov nyungc zoux wuov nyungc tengx mbuo lorz jienv. Mv baac hitv deix hmuangx taux bueix njormh nyei ziangh hoc, maaih mienh maiv haih la'kuqv, dongh benx jiex daaih hoic ninh mbuo, zoux bun ninh mbuo ndortv hnyouv, zoux bun ninh mbuo mun hnyouv, zoux bun ninh mbuo maiv mbuoqc qiex, maiv duqv baengh leiz nyei. Mv deix naaiv maaih mienh camv haic, maiv haih la'kuqv. Lungh muonz dorh daaih nzamc, dorh daaih buih, dorh daaih jangx, dorh daaih corngh, ziangh muonz lungh njang. Weic naaiv zoux bun mbuo nimc mbuo nyei njormh jaax, nimc mbuo nyei qaqv. Aeqv, mbuo zungv mv maaih noic duqv njormh longx yaac mv maaih hien hnyouv zoux haaix nyungc. Gorngv taux guangc zuiz nyei jauv-louc, tov zuiz oc, ndau wuov nyei hnamv daaih mienh muoz ninh mbuo buatc yie nyei ndau wuov Facebook koi jienv nyei nor, ninh mbuo mv hiuv duqv mbuo maaih dienx taaih liuz nor, ninh mbuo heuc daaih mv haih guon. Se gorngv yie guon ninh mbuo nyei qiex nor, yaac liemh mbuo nyei guon. Nor ndau wuov nyei mienh muoz nzengc heuc yiem Janx-Zei Guoqv daaih camv nyei, ninh tov zuiz, maiv haih zorqv yaac maiv haih caux meih mbuo gorngv waac. Mbuo mangc borqv jienv gorngv taux guangc zuiz nyei jauv-louc. Pou-tong mbuo siou longx nyei, maaih jaax-zinh nyei, caux maaih lamh longc nyei ga'naaiv hnangv. Liuz aeqv, mbuo guangc dongh waaic nyei, mv benx, mv maaih jaax-zinh nyei, mbuo mv qiemx zuqc nyei, mbuo dorh mingh guangc. Naaiv pou-tong mbuo nyei nqorngv-famv mbuo zungv hnamv mingh naaic bung. Mbuo oix siou longx nyei hnangv, waaic nyei mv benx nyei naaic, mbuo zungv mv oix siou. Yiem beih zaangc nyei ga'naaiv se mbuo hungh hec nyei guangc, hungh hec nyei zorqv cuotv mbuo nyei maengc. Mv baac mienh muoz, yiem hnyouv, yiem nqorngv-famv nyei sic maiv hungh hec zorqv cuotv. Lui-houx huv, lui-houx zueiz, lui-houx la'hlopv, mbuo dorh mingh guangc duqv nyei, weic zuqc ninh benx yiem beih zaangc. Ga'naaiv nyanc huv, sui soux, mbuo mv oix hnomv, mbuo mv oix buatc, hungh hec nyei bun mbuo bouh dorh mingh dox guangc. Naaiv ninh benx beih zaangc nyei ga'naaiv nor, mbuo haih zorqv cuotv yiem mbuo nyei maengc duqv nyei. Mv baac ninh butv benx cuotv yiem gu'nyuoz hnyouv, hoic zuqc gu'nyuoz nqorngv-famv nyei, mv zeiz hungh hec hnangv mbuo yiem beih zaangc haih liuc leiz duqv sung nyei jauv nor. Mbuo mangc duqv buatc nyei, mbuo gauh maiv nangc jangx, weic zuqc mbuo dorh mingh guangc liuz nor, mbuo gauh maiv nangc jangx ninh. Mv baac mbuo mangc maiv buatc nyei sic, ndongc haaix oix guangc, ndongc haaix oix simv, ndongc haaix oix la'kuqv, mv baac ninh zanc jienv yiem mbuo nyei nqorngv-famv mi'aqv. Nyungc-nyungc benx cuotv yiem mbuo nyei ziangh maengc, dongh longx jiex nyei, aeqv, mbuo yaac jangx, mbuo yaac siou yiem mbuo nyei nqorngv-famv. Haaix nyungc waaic jiex, ciouv jiex, doqc jiex, mun jiex, kouv jiex nyei siem-zingh, aeqv, mbuo yaac mingh jangx naaic, weic zuqc hnangv yie gorngv nor, ninh buov bieqc mbuo nyei nqorngv-famv nyei jaan. Haaix nyungc buov bieqc mbuo nyei nqorngv-famv nyei jaan, da'faanh mbuo ziangh jienv mbuo corc maaih maengc haih hnamv nyei nor, ninh daaih hnangv nor guinh mingh guinh daaih, guinh mingh guinh daaih, hnangv wuov mbuo siou ndau wuov fangx, siou fangx, siou fangx-nangh fai fangx-daic an mbuo nyei phone. Mbuo siou fangx-nangh fai fangx-daic an jienv mbuo nyei phone. Haaix zanc mbuo yietv bungx ziec daaih, mbuo mingh bieqc mangc wuov mbuo nyei fangx nyei dorngx, mbuo siou fangx nyei dorngx wuov, m'deix fangx ninh daaih yiem jienv wuov mi'aqv, daaih ndui ndui daaih daatv nyei yiem wuov. Aeqv, cuotv liuz haaix kuaaiv fangx mbuo mv oix longc, aeqv, mbuo lengc jeiv nyei zorqv wuov kuaaiv fangx ndau wuov nyei zorqv guangc mingh. Mbuo zorqv kuaaiv fangx zorqv guangc mingh, mbuo mv oix mangc aqv, mangc gau youx, mangc gau gaux fai ndau wuov mbuo buatc mv lamh longc, mbuo zorqv zoi guangc mingh. Diex hnoi mbuo koi nyei ziangh hoc nor ninh mv yiem wuov hnangv, mv baac se gorngv mbuo mv zorqv guangc ninh daaih yiem jienv wuov nyei. Aeqv, naaic aeqv, benx mbuo ndau wuov beih zaangc nyei fangx, mv baac yiem hnyouv butv cuotv nyei naaic ninh mv zeiz hnangv nor hungh hec. Nyungc-nyungc benx cuotv longx fai ciouv nyei, mbuo duqv siou zanc yiem mbuo nyei nqorngv-famv, weic zuqc Tin-Hungh daaih hnangv nor mbenc mbuo nyei nqorngv-famv. Mbuo mv haih guaix mbuo ganh. Mbuo mv haih guaix mbuo ganh gorngv, O, yie zoux haaix nyungc kungx mingh nzamc, kungx mingh jangx mv deix ga'naaiv. Mbuo gengh maiv oix jangx, maiv oix nzamc, mv baac Tin-Hungh mbenc mbuo nyei nqorngv-famv daaih siou mv deix yietc zungv. Weic haaix diuc siou mv deix yietc zungv? Longx jiex nyei mbuo yaac siou, waaic jiex nyei mbuo yaac jangx. Weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo nyei nqorngv-famv siou liouh nyei jauv naaiv mbenc mbuo, mbungh mbuo haih simv wuov ndaangc hingv nyei jauv. Dongh benx jiex daaih nyei mbuo seix liuz mueiz aqv, mbuo buangh liuz aqv, mbuo hoqc hiuv zorng-mbenc guai daaih aqv, simv mingh wuov ndaangc. Weic hnangv nor, benx jiex daaih nyei jauv mbuo cingx daaih jangx yiem mbuo nyei nqorngv-famv. Se gorngv Tin-Hungh mv mbenc naaic nyungc hnyouv jangx yiem mbuo nyei nqorngv-famv nor, a'hnoi mbuo buangh nyei sic, ih hnoi mbuo yaac mv jangx, mbuo daaih aengx ei wuov zoux mingh. A'hnoi mbuo mingh buangh haaix nyungc waaic nyei jauv, njang hnoi hnangv hnoi, mbuo yaac mv jangx zuqc simv, aengx ei wuov mingh, dangh mbuo daaih aengx kouv mi'aqv. Hnangv nor, mbuo mingh haaix diuh jauv wuov, jauv waaic cong-mengh mv benx mingh nor, mbuo ziouc simv mi'aqv. Fai maaih ndo wuov nyei hieh zoih haaix nyungc ciouv haic, haaix nyungc ndo wuov mbuo gan naaic mingh nor, mbuo mv maaih jaa-sic longx nor, mbuo haih ndortv maengc fai haih buangh zuqc kouv. Ninh mbuo nqorngv-famv tengx mbuo jangx liuz, mbuo haih simv jauv, mbuo haih wingc jauv. Mv baac se gorngv mbuo mv jangx yietc deix taux m'deix jauv nor, mbuo liemh mv haih mbungh wuov ndaangc, buangh zuqc liuz yaac aengx mingh buangh. Hnangv nor zoux bun mbuo gauh mv haih maaih maengc ndaauv yiem mv norm baamh gen, weic zuqc mbuo mv haih simv sic. Hnangv naaic ninh benx longx nyei jauv Tin-Hungh mbenc daaih bun mbuo. Liuz aeqv, mbuo oix zuqc hoqc hnangv haaix nor haih gunv duqv ninh njiec. Ndo wuov nyei, se gorngv benx cuotv daaih nyei jauv siang nyei, maiv doix mbuo siou njiec nyei jauv-louc nor, maiv maaih dorngx beiv. Nyungc-nyungc benx cuotv daaih mbuo nyei nqorngv-famv jangx jienv, yietv benx cuotv siang nyei daaih, mbuo dorh siang nyei mingh beiv mangc taux loz nyei, tengx mbuo ging hnyouv, tengx mbuo fingv, tengx mbuo guai faaux. Mv baac se gorngv mbuo mv maaih loz nyei daaih bun mbuo beiv mangc nor, mbuo yietv benx siang nyei daaih, mbuo maiv lamh dorngx hlauv ndorqc, mbuo maiv lamh dorngx beiv. Hnangv naaic ninh maaih longx nyei, yaac maaih ndo wuov maiv longx nyei bun mbuo. Mouz norm jaa fai mouz norm cai-doix maaih zoux mun doic nyei jauv camv fai zoqc, hlo deix fai faix deix, mouz norm hmuangv doic maaih. Mouz dauh mienh maaih zoux dorngc ganh dauh, mouz dauh mienh yaac duqv zipv ganh dauh zoux dorngc mbuo. Yie dorh mbuo daaih mangc deix taux guangc zuiz nyei qaqv hnangv naaiv nor. Hnangv mbuo koi cie, mienh muoz, hnangv mbuo koi cie, mbuo jaa youh, mbuo jaa youh dapv youh mbuo nyei cie wuov. Se gorngv mbuo maaih youh camv nor, mbuo youc mingh duqv lauh, mingh duqv go. Se gorngv mbuo nyei cie nyei youh ninh zoqc nor, ndo wuov zoux bun mbuo mingh mv duqv go liuz, mbuo zuqc dingh njiec. Dorh norm nyungc zeiv daaih benx ga'qiex. Ga'qiex naaiv ninh maaih longx nyei ga'qiex caux waaic nyei ga'qiex oc, mienh muoz. Se gorngv Tin-Hungh mv bun mbuo maaih ga'qiex nor, mbuo za'naaic hnangv ndo wuov saeng-kuv nor. Saeng-kuv naaic ninh maaih camv nyei, ninh maiv hiuv duqv longx caux ciouv. Saeng-kuv naaic ninh maaih, ninh mv hiuv duqv longx caux ciouv. Hnangv wuov ninh mingh caangv ganh dauh nyei ga'naaiv nyanc. Ninh mv hiuv duqv gorngv naaiv yie mingh caangv mienh nyei ga'naaiv nyanc, yie dorngc. Hnangv wuov nda'maauh ninh mingh ngaatc ndo wuov njaih, mingh zorqv njaih, ninh mingh zorqv njaih ngaatc daic mingh. Naaic mingh ngaatc ndo wuov nyei njaih-maac daic mingh. Ninh mv hnamv taux gorngv yie zuqc korv-lienh wuov deix njaih dorn. Yie ngaatc ninh nyei maa, nyanc ninh mbuo nyei maa mingh nor, dangh wuov deix njaih dorn naaic, haaix dauh goux ninh mbuo, haaix dauh yungz ninh mbuo, haaix dauh lorz bun ninh mbuo nyanc. Nda'maauh ninh mv gunv taux deix, ninh maiv hnamv taux baengh leiz nyei jauv. Hnangv naaic saeng-kuv ninh maaih ziex nyungc dongh wuov, mbuo baamh mienh maaih ziex nyungc longx nyei jauv, longx nyei ga'qiex caux waaic nyei ga'qiex, dongh saeng-kuv hieh zoih mv maaih. Naaiv ga'qiex mbuo mangc naaiv, ninh mv diuh sim. Ih zanc mv diuh sim naaiv beiv taux mbuo guangc zuiz nyei qaqv. Se gorngv mbuo haih guangc bun mienh, dongh mienh zoux dorngc wuov nor, mbuo ziouc ndo wuov nyei leih yiem dongh wuov nzanc siqv nyei wuov, siqv nyei naaic gengh ndo wuov ga'qiex beqv haic aqv. Yietv mingh taux siqv naaic nor, mbuo nyei ga'qiex cui mbuo mingh taux siqv naaic nor, mbuo haih zoux mun mienh, fai mbuo haih zoux mun ganh aqv. Mbuo haih zoux mun mienh fai mbuo haih zoux mun ganh, mbuo ba'laqc qiex jiez mbuoqc mv duqv daaih liuz nor, mbuo oix mingh jaauv win, mbuo oix mingh ndau wuov nyei jaauv siouh, mbuo oix mingh fiu mbuo nyei ga'qiex. Mv baac se gorngv dongh zoux mun zoux doqc mbuo wuov dauh, mbuo mv haih noic mv duqv ninh. Mbuo mv haih ndau wuov jaauv win nzuonx, mbuo mv haih jaauv siouh nzuonx, mbuo mv haih noic mv duqv mbuo nyei ga'qiex fiu nor, wuov nzunc mbuo haih zoux hoic mbuo ganh. Hnangv naaic, ga'qiex nyei jauv ninh ndongc haaix zungv cui mbuo baamh mienh cuotv yietc nyungc qaqv, dongh wuov aqc duqv gunv duqv njiec nyei qaqv. Daaih liuz aeqv, mbuo haih zoux mun mienh fai haih zoux hoic mbuo ganh. Dongh ih zanc mv deix ndau wuov mv diuh sim naaiv, mbuo baamh mienh ga'qiex ninh daaih hnangv nor faaux faaux njiec njiec, faaux faaux njiec njiec nyei oc, mienh muoz. Yiem deix ndorm zinh nziouv hmuangx meih caux yie mbuo buangh zuqc nyei sic. Ndorm zinh nziouv hmuangx meih caux yie mbuo buangh zuqc nyei sic, aeqv, cui haaix nyungc qaqv bun mbuo. Aeqv, mv diuh sim naaic ninh daaih jiex mingh jiex daaih, jiex mingh jiex daaih nyei. Se gorngv mbuo buatc zipv zuqc longx nyei qaqv nor, zoux mv diuh sim naaiv mbuo zipv zuqc longx nyei jauv nor, ninh ziouc cui longx nyei qaqv, longx nyei nziaamv-saqv bieqc mbuo nyei buonv-sin liuz aeqv, ninh guinh mingh mbiaauc bung. Ih zanc naaiv yiem ndau wuov nyei maengh-gox, ndau wuov nyei yietv mingh taux maeng za'gengh nziouv maeng nyei wuov nor, naaic mbuo maaih a'hneiv nyei ga'qiex, a'hneiv nyei, a'hneiv haic nyei ga'qiex, dongh mv diuh sim naaiv ninh guinh mingh taux maeng. Dongh wuov qiex beqv mbuoqc mv duqv m'zing haih njatc nyei, qiex jiez gau haic, mienh gorngv nziaamv mbueix, mba'nziu mbueix, mba'nziu dongz seix gau, ndau wuov nyei piom yaac biomv nziaamv seix gau, mbuo siangx cuotv hanc, m'zing siangx biangh nyei, ndau wuov nyei buonv-sin siangx cuotv hanc nyei. Naaic nzunc aqv, mbuo nyei mv diuh sim naaiv ninh guinh mingh zaaix bung, mingh taux zanc siqv wuov bung mi'aqv. Pou-tong nor mv diuh sim mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx buangh nyei, ninh daaih tuix mingh tuix daaih, guinh mingh guinh daaih, yiem deix mbuo buangh zuqc nyei jauv, tengx mbuo cui cuotv a'hneiv nyei ga'qiex fai cui cuotv waaic nyei ga'qiex hnangv. Hnangv nor, jangx jienv oc mienh muoz, yiem hmuangv doic gu'nyuoz, yiem mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx nyei ziangh maengc, meih caux yie, mv diuh sim naaiv, ninh tuix mingh tuix daaih, ninh guinh mingh guinh daaih. Yiem deix mbuo buangh zuqc haaix nyungc, aeqv, buangh zuqc ndongc haaix lauh. Dauh baav mienh se gorngv mbuo siou mienh nyei, mienh zoux doqc mbuo, zoux dorngc mbuo, mbuo siou lauh nor, ninh mv kuv sim naaic ninh daaih ndau wuov maiv haih mingh taux ndau wuov nyei, dongh naaiv maeng yangh caux naaiv nziouv maeng nyei naaiv, ninh aqc duqv mingh mv taux naaic aqv. Ninh daaih yiem naaiv ndau wuov yangh caux yiem naaiv yangh gox, yiem naaiv yangh ninh caux yangh gox, ndau wuov mbuo mv haih gunv, mv njiec nor, ninh dorh mbuo mingh taux siqv nor, wuov nzunc maaih sic aqv, maaih sic hoic mbuo. Maaih deix mienh ndau wuov bieqc taux siqv wuov bung, qiex jiez gau, mbuo yaac maiv haih mingh zorqv mienh nyei maengc, maiv haih mingh zoux bun mienh, mbuo yaac maiv haih zoux mbuo ganh njiec mv duqv laangh fim, zorqv mbuo ganh nyei maengc zoux mun mbuo ganh, ba'laqc qiex jiez gau, m'nqorngv-famv za'naaic jaan mbeux. Gu'nyuoz m'nqorngv-famv nyei jaan mbeux jaan nzaeqv daaih zoux bun mbuo za'naaic muangv mi'aqv. Aa fai mba'nziu ninh ba'laqc biomv duqv nziaamv seix jiex ndaangc, mba'nziu za'naaic dingh mbuo za'naaic jangx dauh mbang ngaengc nyei king njiec ga'ndiev ndau mi'aqv. Mbuo nyei, mbuo maiv haih guangc waaic nyei qaqv yiem mbuo nyei maengc naaic, ninh daaih cui mbuo, dorh mbuo butv cuotv mv deix ga'qiex. Longc jienv haic bun mbuo jangx taux mbuo baamh mienh nyei ga'qiex se hnangv mv diuh sim nor, suiv faaux suiv njiec yiem deix mbuo buangh nyei sic, yiem deix mbuo hnangv haaix nor bieqc hnyouv taux guangc zuiz nyei jauv. Dauh baav mienh mbuo buatc, mienh muoz, yiem mbuo nyei, yiem mbuo ziangh maengc nziex mbuo maaih nyei mv bei, yiem yie mbuo jiu-baang, maaih dauh yie mbuo jiu-baang mienh. Mv dauh jiu-baang mienh naaiv ninh benx dauh yie mbuo jiu-baang mienh gox. Mienh qiex jiez hemx ninh, gorngv ninh, ninh yaac njiec njiec nyei jatv. Mienh gorngv longx ceng ninh, ninh yaac njiec njiec nyei jatv. Hnangv naaic, mv gunv mienh zoux ndongc haaix nyei mun mv zuqc ninh, ninh yaac haih jatv nzuonx bun duqv nyei. Hnangv nor, bun yie buatc taux ninh nyei ga'qiex nyei sim. Cuotv liuz yiem mienh camv nyei dorngx, yiem lengh nyei dorngx naaic mv hiuv duqv, nduov ganh yiem hmuangv nyei, hmuangv doic nyei jauv yie mv hiuv, mv baac yiem jiu-baang gu'nyuoz naaic yie buatc hnangv nor. Buatc ninh nyei sim nzengc-nzengc yiem naaiv ndau wuov nyei maengh lunx bieqc maengh gox. Mv baac maaih ziex dauh, o, mbuo kuatv mv duqv yietc deix. Maaih ziex dauh yiem mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx nyei, meih mv haih gorngv haaix nyungc daaih bun ninh zipv mv duqv. Maaih deix muonc gau, eix leiz muonc fiem-fingx muonc gau. Gorngv diqv dien hnyouv hnangv, ninh nyei sim liemh zeih tiuv mangc loh, liemh zeih mv gunv ninh yiem haaix tiuv bieqc ndau wuov nyei yangh fai tiuv bieqc yangh gox mi'aqv, fai zungv ndau wuov nyei yietc zaqc biu guinh mingh taux siqv wuov bung mi'aqv. Mbuo yietc dauh nyei eix leiz fiem-fingx mv fih hnangv. Yiem deix mbuo haih bieqc hnyouv benx cuotv daaih nyei sic, yiem deix mbuo hnangv haaix nor haih guangc zuiz bun mienh caux guangc zuiz bun mbuo ganh caux jienv. Gorngv taux guangc zuiz nyei jauv se meih dorh mbuo daaih mangc taux nyungc zeiv. Nyungc zeiv hnangv yietc norm norqc. Norqc naaic ndau wuov dorh mingh dapv jienv longh gu'nyuoz. Yie mbuo yungz jiex norqc, yie mbuo uix jiex norqc nyei ndau wuov, jiez gorn i norm, nqa'haav buo norm, za'gau biei norm. Zoux zoux nor, ndau wuov maaih qangx yie mbuo zorqv gaengh guon jienv liuz koi nqoi ndau wuov longh, koi nqoi ninh nyei gaengh daaih bun deix norqc ndaix yiem naaiv biauv gu'nyuoz. Yie mbuo biauv se maaih i nzangh hlang nyei, bun deix norqc ndaix mingh ndaix daaih liuz aengx daaih nqaang bieqc ninh mbuo nyei longh mingh aengx zorqv guon jienv. Lungh hnoi nor koi nqoi, lungh muonz nor zorqv ninh mbuo dapv jienv longh guon jienv. Yie zorqv daaih mangc, dauh baav mienh, maiv haih guangc zuiz bun mienh nyei mienh naaic, hnangv mbuo ganh benx yietc norm norqc, zorqv mbuo ganh wuonx jienv yiem wuov norqc longh gu'nyuoz. Mbuo zorqv mbuo ganh wuonx jienv yiem wuov norqc longh gu'nyuoz, mbuo ganh qaqv dingc mbuo nyei zuiz. Dongh yiem ga'nyiec nyei mienh, ninh mbuo mv zuqc wuonx ninh mbuo ganh, ninh mbuo mv siou mienh nyei ga'qiex, ninh mbuo mv maaih mv mbuoqc qiex, mbuoqc mv duqv naaiv. Ninh mbuo mv zuqc wuonx ninh mbuo ganh, ninh mbuo jiex mingh jiex daaih fong nyei yiem ga'nyiec. Mv baac guangc zuiz nyei jauv, mbuo siou zuiz nyei jauv, mbuo siou maiv mbuoqc qiex naaiv, kungx zoux hoic ganh, kungx cui waaic nyei qaqv bun ganh, kungx dingc ganh nyei zuiz. Mbuo siou mienh zoux doqc zoux dorngc zoux mv horpc nyei jauv naaiv, mbuo yietc zei siou lauh, mbuo yietc zei dingc mbuo ganh nyei zuiz lauh, mbuo yietc zei wuonx mbuo ganh lauh. Mbuo haaix zanc guangc mienh nyei zuiz nziouv, wuov zanc benx mbuo dingc bungx nqoi mbuo ganh cuotv norm longh. Yie benx yietc norm norqc maaih ndaatv nyei, yie horpc zuqc haih ndaix nyei. Mv baac norm longh naaiv zaaux jienv yie, zoux bun yie yaac mv haih yang ndaatv, yang deix baav hnangv, yie yaac mv haih ndaix. Mbuo dingc mienh nyei zuiz, mbuo maiv kangv guangc mienh nyei zuiz, mbuo nipc mienh nyei zuiz, mbuo siou mienh nyei zuiz, dorngx mbuo, zorqv mbuo ganh hnangv yietc norm norqc nor dapv jienv longh gu'nyuoz. Guangc zuiz nyei jauv se hnangv bungx nqoi mbuo ganh nor. Bungx nqoi mbuo ganh zuqc wuonx jienv yiem yietc norm longh gu'nyuoz wuov. Maiv nyunc aqv, yiem naaiv longh gu'nyuoz kouv haic, bungx nqoi mbuo ganh aqv. Haaix zanc meih guangc mienh nyei zuiz nziouv, wuov zanc meih duqv koi nqoi naaiv longh gaengh, bun meih haih duqv ndaix cuotv daaih. Maaih ndaatv nyei, ndaix mingh ziex norm ziex norm dorngx njien-youh orn-lorqc, yiem jienv longh gu'nyuoz maiv haih zoux haaix nyungc. Guangc zuiz nyei jauv se hnangv zorc ganh nyei hnyouv longx daaih nor. Mbuo nyei hnyouv mun mi'aqv. Mienh muoz, mienh zoux bun mbuo naaic gengh mun hnyouv gauh lorqc. Maaih nyungc baav naaic gengh mun gau, zungv maiv lamh dorngx beiv. Gengh maaih deix mun daaih naaic nziuh nziuv nyei. Yie yaac duqv jiex nyei. Huv, hnyouv mun daaih mienh gorngv gengh mba'nziu haih mbaaix nyei. Maaih qangx naaic mbuo buangh zuqc naaic gengh se mun gau nziuh nziuv nyei. Gengh hnangv jaax haih nzaeqv haih mbaaix nyei nor. Guangc zuiz nyei jauv se mienh muoz laengz zorc ganh longx daaih, za'gengh nzaeqv mingh, gapv jienv, qiemx zuqc lunh, lunh jienv. Mbuo haih zoux mun nyei, mv baac meih caux yie Yie mv haih bieqc meih nyei mba'nziu mingh lunh meih nyei mba'nziu. Meih yaac mv haih bieqc yie nyei mba'nziu daaih lunh yie nyei mba'nziu. Maiv haih. Mv baac mbuo haih bangc Ziouv Tin-Hungh, mbuo haih bangc Singx Lingh. Yietc nyungc mienh mv haih bieqc daaih tengx mbuo lunh mbuo nyei mba'nziu mbaaix. Mbuo ganh haih zoux duqv, se jiez gorn guangc zuiz bun mienh. Guangc zuiz bun mienh. Aengx mv daan guangc zuiz bun mienh hnangv, mbuo yaac hoqc guangc zuiz bun mbuo ganh caux jienv. Liuz aeqv, yietc nzunc maaih maanc zorc deix, yietc nzunc maaih maanc guangc deix. Liuz aeqv, lauh jienv mingh, lauh jienv mingh, ninh aengx haih gapv nyei, hnangv mbuo nyei orv, mbuo nyei jaan huv mingh, nzaeqv mingh, mbuo lorz ndie an jienv, ninh ganh maaih maanc maaih maanc aengx haih gapv daaih. Mv baac guangc zuiz nyei jauv maaih norm eix leiz se hnangv meih laengz zorc meih ganh longx daaih nor, yietc norm nyungc zeiv bungx meih ganh cuotv norqc longh, mv dungx wuonx meih ganh aqv. Da'nyeic norm nyungc zeiv se meih nyei mba'nziu nzaeqv, mba'nziu mbaaix mun gau, mv dungx yiem naaic qaqv diev mun mingh aqv. Dingh njiec, lorz ga'naaiv, lorz za'eix daaih bun meih nyei mba'nziu aengx maaih maanc longx faaux daaih. Yietc nyungc se guangc zuiz. Guangc zuiz. Maaih deix mienh daaih tov zuiz bun mbuo. Maaih deix mienh liemh maiv tov zuiz, maiv guen maiv goux nyei. Mbuo ganh oix zuqc dingc zorc mbuo ganh longx. Kungx ziepc nzaangc jaax haih tengx zorc mun hnyouv nyei sic. Kungx ziepc nzaangc jaax bun qaqv mienh haih guangc zuiz. Mbuo ganh naaic gengh guangc zuiz aqc gau, mienh muoz, gengh aqc haic. Yie benx njaaux leiz nyei mienh, njaaux sou nyei mienh, aqc gau bun yie zoux. Yie hiuv nyei weic zuqc mbuo baamh mienh ni, mbuo baamh mienh. Mv baac ziepc nzaangc jaax bieqc mingh tengx mbuo oix zoux, tengx mbuo oix zoux, tengx mbuo zorqv banh zeic daaih zoux. Ei mbuo nyei hnyouv nor mbuo maiv oix. Mv baac ziepc nzaangc jaax bieqc mbuo nyei hnyouv mingh tengx mbuo haih maaih noic nyei diev duqv, tengx mbuo maaih naaic nyungc hnyouv oix guangc njiec, maiv oix siou liouh. Kungx ziepc nzaangc jaax haih bungx nqoi dongh wuov ndoh jienv mbuo nyei hnyouv nyei sic. Haaix nyungc ndoh mbuo nyei hnyouv wuov, baamh mienh mv haih bieqc mingh zorqv cuotv. Mv baac ziepc nzaangc jaax haih bieqc mingh bungx nqoi, haih benx limc, haih benx hlaang. Ziepc nzaangc jaax haih bieqc mingh buov limc qui, buov limc dangx, buov deix hlaang ndutv nzengc, bun mbuo maaih maanc maaih maanc haih duqv longx daaih. Kungx ziepc nzaangc jaax haih zorc mienh nyei hnyouv, haih tengx mienh hingh duqv jiex gamh nziex, nzauh heix caux mun hnyouv nyei sic. Setv mueiz yaac oix taan wuov dauh mv kuaaiv fangx bun mbuo mangc, bun mbuo mangc guangc zuiz nyei cong-mengh waac. Se da'wuov hnangv mv kuaaiv fangx gorngv nor, maaih waac fangx nyei mienh waac duqv liouc haic. Ninh waac mv kuaaiv fangx dauh, mv dauh gux, ninh gorngv, mbuo ih hnoi ziangh jienv mv baac maiv hiuv njang hnoi nyei sic. Oix zuqc hoqc guangc jiez daaih kuonx hnyouv caux hniev m'nqorngv-famv nyei jauv-louc. Zeiz nyei mienh muoz, mbuo ih hnoi ziangh, mbuo mv mangc mv buatc mbuo njang hnoi nyei maengc. Mbuo ih hnoi ziangh, mbuo mv hiuv njang hnoi nyei sic. Mbuo oix siou waaic nyei jauv ndongc haaix lauh? Benx la'fapv, benx zuiz, aengx mbuo maiv oix aqv, mbuo corc zeiz mv gaanv jienv dorh mingh dapv la'fapv tongv. Mbuo corc zeiz kungx gorngv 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 hnangv, you gau mv deix ga'naaiv, zueiz gau, waaic gau, mv baac mbuo kungx ngopv kungx guaix ninh hnangv, mbuo mv dorh mingh guangc. Ninh daaih mv cuotv mbuo nyei biauv, mv cuotv mbuo nyei maengc. Mbuo ganh oix zuqc zieqv duqv gorngv mbuo nyunc mv duqv aqv, mbuo siouc mv duqv aqv, mbuo maiv oix aqv. Mienh mv daaih tengx mbuo zorqv guangc lorqc, mbuo ganh oix zuqc njiec buoz zorqv guangc la'fapv tongv. Mbuo ganh oix zuqc dingc hnyouv bungx nqoi mbuo, mv dungx wuonx mbuo ganh hnangv wuov norm norqc wuonx ninh, zuqc mienh wuonx yiem wuov longh gu'nyuoz nor. Mbuo nyei mba'nziu mun, mba'nziu kouv, mv dungx aengx mbai jienv diev jienv mingh, nyunc bun ziepc nzaangc jaax bieqc daaih zorc mbuo, nyunc bun Tin-Hungh zorc mbuo. Jiex mingh wuov norm leiz-baaix, se gorngv mbuo aengx maaih qangx gapv nor, mbuo ndau wuov nyei, wuov nzunc yie dorh mbuo mangc taux, yie bun ndau wuov za'eix mbuo hnangv haaix nor guangc zuiz. Hnangv haaix nor guangc zuiz, meih hnangv haaix nor zieqv duqv haaix dauh mienh zoux haaix nyungc mun bun meih, liuz hnangv haaix nor zorqv cuotv, hnangv haaix nor bungx meih ganh cuotv yiem norqc longh, hnangv nor zorc mun meih nyei za'eix. Nor bieqc norm leiz-baaix se gorngv mbuo maaih qangx buangh nor, yie dorh mbuo mingh taux naaic, norm leiz-baaix mbuo dingh nzengc. Liuz ziangh hoc nzengc duqv niaa, wuov laaih aac. Laengz zingh oc, laengz zingh Njoux Singx Fin-Saeng oc, duqv dorh jienv mbuo daaih juangc jienv mangc taux ih hnoi nyei hoc-dauh, mbuo hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv lengc jeiv nyei yiem naaiv deix siec diuh nyei ndiouh. Liuz aeqv, lengc jeiv naaiv da'cietv diuh ndiouh gorngv taux guangc zuiz nyei jauv, gengh maaih eix leiz haic bun taux mbuo, gengh maaih ziex nyungc nyei hoqc hiuv bun taux mbuo nyei maengc. Guangc zuiz nyei jauv mv zeiz gorngv weic i hmuangv nyei jauv hnangv, caux ganh dauh yaac fih hnangv nyei orqc. Se gorngv mbuo maiv guangc mienh nyei zuiz, mbuo siou jienv hnangv jangx fin-saeng duqv gorngv duqv dorh daaih nyei nyungc zeiv nor, zuiz se hnangv la'fapv. Se gorngv maiv guangc, mbuo siou jienv yiem mbuo nyei maengc, hitv deix ninh hnangv nor zueiz daaih hoic mbuo nyei maengc, hoic mbuo nyei hmuangv doic. Naaiv se benx dongh mbuo maiv kangv guangc zuiz nyei jauv. Se gorngv mbuo siou jienv zuiz yiem mbuo nyei maengc, mv gunv haaix nyungc zuiz yaac baac orqc, fai aengx jangx fin-saeng gorngv nyei yietc norm nyungc zeiv gorngv taux wuov niouv cie. Niouv cie nor mbuo maaih, ninh mbuo maaih orqc, yiem wuov ndaangc dongh mbuo, ninh mbuo mbuox mbuo nyei jauv, mv gunv gorngv youh nzengc nyei jauv fai orqc, youh camv fai youh zoqc, liuz maaih yietc kang dongh wuov ninh mbuox mbuo se wuom-jorm ndongh orqc. Se gorngv mbuo niouv nor wuom-jorm ndongh, mbuo ba'laqc niouv go fai wuom nqaai fai nor wuom-jorm m'diuh sim naaic ninh gengh mingh taux wuov sic gox wuov bung. Se gorngv mingh taux sic gox wuov nor ninh gengh cie gengh mbeux aqv, ninh wuov wuom-jorm ndongh gengh mbeux aqv. Liuz aeqv, gorngv taux mbuo nyei, mbuo bungx daic cie, cie dingh jienv orqc nor, m'diuh sim ninh njiec taux maeng wuov bung, mv jorm, mv jorm wuov bung. Mangc taux yietc norm nyungc zeiv beiv taux mbuo nyei maengc aqv, beiv taux mbuo i hmuangv gu'nyuoz, beiv taux mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo mv niouv cie zieqc fai mbuo mv niouv mbuo ga'qiex zieqc nor, mbuo nyei hnyouv se suonc nyei orqc. M'diuh sim mv tiux faaux. Mv baac haaix zanc mbuo niouv zieqc, njaa cie naaic, mbuo zanc mbuo niouv zieqc nor ninh sim daaih faaux. Haaix zanc niouv zieqc nor ninh sim daaih faaux. Mbuo nyei maengc yaac da'hnangv naaic. Haaix zanc mbuo qiex jiez nor m'diuh sim daaih faaux. Mangc gaax faaux duqv ndongc haaix hlang orqc, faaux hlang fai, faaux mingh go fai, fai faaux taux yangh wuov fai orqc, faaux taux sic lunx fai, maaih deix dongh faaux taux sic gox nor dongh daic jaax, i hmuangv daic jaax wuov fai, fai mbuo daix mienh, mienh daix mbuo se dongh naaic. Hnangv naaiv nor, naaiv deix ga'qiex gengh hoic mbuo hnangv, mv tengx mbuo. Hnangv naaiv nor, zuiz nyei jauv gorngv se gorngv mbuo mv guangc nor, mbuo siou jienv naaiv haih hoic mbuo hnangv, mv zeiz tengx mbuo. Gorngv kaav aac, mangc gaax ih hnoi nyei hoqc hiuv nyei jauv, guangc zuiz nyei jauv, wuom-jorm ndongh orqc, mangc gaax meih sim faaux taux haaix. Aac, ndau wuov, yie kungx haiz meih gorngv hnangv lorqc. Haiz meih gorngv ndau wuov ninh nyei sin-hlen naaic, norm douh siqv faaux siepv haic naaic, ninh gorngv hnyouv beqv haic naaic. Zuqc faix fim oc. Hiuv duqv ndau wuov, hnangv fin-saeng gorngv naaic zeiz lorqc. Dauh baav nor maaih mv dien sic hnangv nor zungv taux siqv wuov mi'aqv. Maaih mv dien sic naaiv taux siqv wuov mi'aqv, siepv gorx faaux siepv gorx nyei. Hietv bun bungx zieqc hnangv taux siqv wuov mi'aqv. Gengh bun nziex haic oc. Hnangv gorngv ndau wuov mv guangc zuiz ga'qiex beqv nyei mienh naaic zoux dorngc sic hlo haic nyei, gengh ziex dauh mietv hnamv nzuonx, hnamv maiv nzuonx mi'aqv. Ziex dauh mi'aqv, gengh kouv gorx, zuqc bieqc loh la'haaix. Guangc zuiz jauv. Aengx fin-saeng beiv taux laah, beiv taux ndau wuov guangc zuiz, lui-huv lui-loz daaih guangc, lai-hnaangx sox benx nyanc, lai-huv guangc, dien naaic heh gorngv, dien naaic hnangv daaih yaac oix guangc. Ndau wuov hnangv yie a'naaic gaax laai laac, a'laai naaiv daaih mbienc nyei. A'naaic gaax laai laah ndau wuov, se gorngv guangc jiem guangc zinh nyaanh caux guangc zuiz naaic, haaix norm gauh guangc hungh hec, maiv hnamv daaih. Guangc jiem, guangc nyaanh, guangc zuiz. Nyungc-nyungc zungv guangc aqv. Mv baac mv fih hnangv. Yie hnamv daaih fin-saeng gorngv jienv ninh hnamv daaih, o, gengh hnangv naaic nor guangc aqc nyei, mbuo guangc zuiz naaic guangc aqc. Weic zuqc guangc zuiz naaic aqc se haaix nyungc? Meih oix guangc mv baac meih mv haih guangc aqv. Ninh aqc dongh norm dorngx oix guangc mv baac mv haih guangc weic zuqc meih hnyouv naaic ninh mv haih. Mv baac zinh nyaanh naaic meih mv oix guangc, meih mv oix guangc, meih guangc meih gorqv-fiqv nor meih mv guangc lorqc. Mv baac sienx duqv guangc. Mbuo sienx duqv guangc, mbuo oix siou jienv weic zuqc ninh maaih jaax-zinh. Dongh wuov mbuo hiuv duqv zuiz naaic za'gengh maaih deix jaax-zinh, mv baac maaih zoux jienv hoic mbuo hnangv jangx fin-saeng gorngv nor, mbuo za'gengh hoic mbuo sin camv. Mv baac aqc duqv guangc nqormv fungc aqv. Gengh aqc duqv guangc haic. Lengc jeiv nyei lai jiem gengh aqc duqv guangc nziex dauh. Gorngv taux nyungc zeiv gorngv, gorngv a'njaac nor, daaih nor, gengh jien lorqc nor, gorngv a'njaac janx haaix oc mienh muoz. Lengc jeiv nyei hnangv jangx gorngv mbuo gorngv taux cie, cie naaic mbuo dauh dauh daaih beiv hnangv cie lorqc. Mbuo nyei maengc yietc daaih hnangv naaic. Maaih qangx zanc-zanc naaic mbuo oix zuqc niouv zieqc nyei. Liuz se gorngv haaix dauh daaih hnangv jangx fin-saeng gorngv wuov nyungc zeiv, yiem fin-saeng mbuo nyei jiu-baang oc, wuov dauh gorx nor, mienh gorngv ciouv yaac daaih jatv, mienh hemx yaac daaih jatv, mienh gorngv longx yaac daaih jatv, mienh ceng yaac daaih jatv, mienh mv ceng yaac daaih jatv oc. Se yietc nyungc mbuo nyei maengc, mbuo dauh nyei maengc naaic daaih hnangv jaax cie. Maaih qangx mbuo daaih niouv zieqc mbuo nyei ga'qien daaih haih faaux nyei. Mv baac dauh baav, ninh faaux deix baav, ninh faaux mv hlang, ninh mv baac maaih dauh baav ninh gengh hnangv jangx fin-saeng gorngv nor, yietv qiex jiez naaic daaih biu taux douz-siqv nyei oc. Hnangv naaic nor maaih ziex dauh nyei nyungc zeiv hnangv naaic. Hnangv nor mienh muoz, mbuo ganh ni, mbuo ganh da'nqaang nzuonx daaih zaah mangc gaax mbuo ganh, da'nqaang daaih mangc gaax mbuo ganh, mbuo se benx haaix dauh, benx haaix dauh mienh, mbuo laengz guangc zuiz, mbuo kangv guangc zuiz bun mbuo nyei hmuangv doic fai mbuo kangv guangc zuiz bun mienh nyei fai jiu-baang doic. Lengc jeiv nyei yiem naaiv mbuo njaaux taux hmuangv doic nyei jauv, mv baac mv zeiz yiem hmuangv doic hnangv. Maaih deix jiu-baang doic, ninh bin nouz jaax, yie mv guangc zuiz bun meih, meih mv guangc zuiz bun yie, yie gorngv meih, meih gorngv yie, orqc, maaih ziex ziex nyungc. Hnangv naaic nor, mbuo siou la'fapv yiem jienv mbuo nyei maengc, mbuo siou la'fapv. Se gorngv yiem mbuo hmuangv doic mbuo mv guangc zuiz bun hmuangv doic auv nqox nor, mbuo siou jienv la'fapv zueiz yiem mbuo hmuangv doic. Maaih hnoi lauh mingh lauh daaih ninh huv huv daaih nor, mbuo diev mv duqv nor ninh daaih mbuo hmuangv doic haih waaic. Fih hnangv yiem jiu-baang gu'nyuoz, se gorngv mbuo siou la'fapv, mv kangv guangc zuiz bun doic, yie nzorng meih, meih nzorng yie, yie gorngv doqc meih, meih gorngv doqc yie, yie mv bungx hnyouv meih, meih mv bungx hnyouv yie, mbuo benx siou la'fapv yiem jiu-baang gu'nyuoz orqc. Siou, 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 siou jienv naaiv deix la'fapv yiem jiu-baang gu'nyuoz. Maaih norm hnoi, naaiv deix ga'naaiv huv, zuiz nyei jauv orqc, naaiv deix ga'naaiv huv ninh zueiz daaih congx mbuo jiu-baang, mbuo diev mv duqv, mbuo mv haih juangc jiu-baang, fai mbuo nyei maengc fih hnangv nyei. Mv deix zuiz siou jienv yiem mbuo hnyouv dih hnoi nor haih mbeux, mbeux cuotv, mbuo jiu-baang yaac haih mbaaix nzengc. Mbuo mv haih juangc, mv haih juangc yiem. Hnangv naaic nor, longx haic orqc, oix zuqc guangc zuiz. Mv gunv yiem mbuo hmuangv doic gu'nyuoz, oix zuqc guangc. Mv gunv guangc aqc mv baac oix zuqc tov Tin-Hungh tengx jienv orqc, bun mbuo guangc zuiz yiem hmuangv doic. Yaac fih hnangv nyei yiem jiu-baang, yiem mv zeiz jiu-baang gu'nyuoz hnangv, jiu-baang doic zeiz nyei mbuo yaac zuqc guangc zuiz bun. Caux laangz zong mienh, caux ganh dauh yaac fih hnangv nyei, dauh dauh mbuo oix zuqc guangc zuiz bun. Gorqv-kaeqv, yie guangc zuiz bun meih nyei oc. Meih mv baac zuqc guangc zuiz bun yie oc. O, yie mv guangc zuiz bun meih lorqc, yie mv maaih zuiz guangc bun meih. Mv maaih zuiz bun yie. Meih guangc zuiz bun yie, yie zoux bun meih mun camv haic. Yie zanc-zanc gorngv doqc bun meih, gorngv japv bun meih. Guangc zuiz nyei jauv hnangv. Dih nor laaih mbuox deix mienh dih nor leiz-baaix zuqc gan jienv weic zuqc ndau wuov hnangv haaix nor guangc zuiz naaic gengh longc jienv haic norm dorngx hnangv haaix nor guangc zuiz. Weic zuqc ndau wuov zuiz naaic mbuo zoux dorngc mienh fai mienh zoux dorngc mbuo, mbuo liuz nor mbuo guangc mienh nyei zuiz naaic, bengh gengh benx maaih aqc nyei guangc caux hec nyei guangc, za'gengh mv fih hnangv yietc deix. Liuz naaiv lengc jeiv nyei dongh haaix dauh dongh ndau wuov mbuo maaih zuiz fai mienh zoux doqc bun mbuo liuz mbuo aqc duqv guangc zuiz haic bun dauh naaic nor, hnangv dauh oix zuqc zuov jienv muangx weic zuqc hnangv nor oix zuqc guangc zuiz. Mbuo ih hnoi mbuo hiuv duqv nyei, mv guangc zuiz naaic za'gengh kouv haic, mv hoic wuov dauh, hoic mbuo ganh, zoux doqc mbuo ganh. Mbuo ganh hnangv nor hiuv duqv gorngv hnangv nor guangc zuiz. Zuqc gorngv lingc jiex nyei maaih mienh zoux bun mbuo liuz mbuo gengh aqc duqv guangc haic, mv hiuv duqv hnangv haaix nor guangc. Yie naaiv leiz-baaix zuqc zuov jienv muangx. Naaiv yie buatc ndau wuov Janx Muangh ninh zanc ninh maaih bieqc hnyangx diev lorqc, yie caux ninh jiu-tong doic mangc deix nyei. Naaiv yie buatc ninh naaic kouv jang naaic benx haaix nzaac daaih naaic buatc ninh jeic nyei, yaac hmien hmuangx nyei diex. Caux ninh gorngv, ninh gorngv ninh mun hnyouv taux ninh nyei m'jangc dorn daaih lauh haic nyei. Ninh mv haih guangc zuiz bun ninh m'jangc dorn naaic. Ziouc gorngv ninh zunv daaih maaih baengc daaih jaic nzengc, yaac mv kuv hmien, mv maaih orn-lorqc la'haaix. Ninh gorngv buatc ninh nyei m'jangc dorn mingh tong haaix ndor nyei daaih nqi-youh nyei, mv baac ninh ganh naaiv daaih kouv gorx butv norm baengc daaih, mv haih longc, zoux gorx haaix nor korng jaic nyei, gong yaac mv haih zoux, hiuv daaih jangx jienv norm dorngx zatv jienv ninh nqorngv-famv nyei. Naaiv buatc hnangv naaiv nor za'gengh kouv dingc. Mbuo zungv haih hnangv haaix nor haih, hnangv haaix nor haih mbuox ninh mbuo nyei gorngv hnangv haaix nor, maaih yietv maaih nyeic, faam da'feix hnangv haaix nor guangc zuiz yie ganh nyei buonc zungv haih caux ninh gorngv, mv haih mbuox ninh, mv baac oix zuqc mbuox ninh gorngv daaih, o, meih oix zuqc guangc zuiz oc, guangc zuiz bun ninh aqv. Siou jienv naaic daaih hoic meih ganh hnamv, hoic meih nyei m'jangc dorn dongh wuov zoux dorngc bun meih wuov. Ninh mv haih hoic wuov dauh da'yietv ganh hoic gaax meih, yie nangc gaax meih mangc gaax, zinh ndaangc meih hnangv haaix nor, 10 lengh hnyangx wuov, 20 hnyangx wuov meih hnangv haaix nor, ih zanc meih hnangv haaix nor, ninh ganh mangc ninh buonv-sin ninh hiuv nyei lorqc. Ninh hiuv nyei. Ninh buonv-sin hoic, ninh buonv-sin kouv gorx ih zanc daaih haaix nor maaih baengc la'haaix, jaic ninh zoux hnyouv zoux mv duqv, mv baac ninh daaih mv haih guangc. Ninh naaiv mbuo zuqc hiuv duqv gorngv hnangv haaix nor haih guangc zuiz. Naaiv dingc nor leiz-baaix zuov jienv muangx wuov laah. Ga'kaav siou zinh siou nyaanh longx nyei, mv baac gorngv siou zuiz yiem hnyouv mv kangv guangc zuiz bun mienh nor mv haih duqv longx. Siou zinh siou nyaanh nor mbuo maaih zinh maaih nyaanh butv jienv zoih faaux, butv jienv zoih faaux orqc. Mv baac gorngv taux mbuo siou zuiz maiv kangv guangc zuiz, nipc zuiz yiem jienv hnyouv nor, hoic jienv mbuo njiec, hoic mbuo kouv jienv mingh, kouv jienv mingh orqc. Hnangv naaic nor, zinh nyaanh mv dungx guangc oc, mv baac zuiz dongh mbuo nouz mienh nyei, nouz mienh nyei hnyouv nyei zuiz dongh mbuo siou jienv nouz mienh nyei jauv, nouz auv fai, nouz nqox fai, nouz ganh dauh fai, nouz haaix dauh yaac baac, naaiv deix zuiz oix zuqc guangc. Mv guangc nor hoic meih, mv zeiz hoic yie mbuo, mv zeiz hoic yie mbuo, mv baac hoic meih ganh, hoic meih ganh nyei maengc, hoic meih nyei sin haih butv baengc, hoic meih nyei hnyouv haih butv baengc, hoic meih lingh wuonh mv duqv nitv fatv Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaic nor tov Tin-Hungh ganh tengx jienv aqc aeqv lorqc, gengh aqc nyei, aqc haic orqc. Hnamv daaih ziex dauh mienh muoz gorx-youz dorh muoz yiem i hmuangv gu'nyuoz, auv zoux bun nqox fai, nqox zoux bun auv fai, gauh camv naaiv njiec nqox zoux bun auv orqc, mv baac auv zoux bun nqox yaac maaih nyei. Hnangv naaic nor, ziex norm hmuangv doic gu'nyuoz, hnamv daaih mbuo maaih ziex nyungc mun hnyouv haic, yiem jienv mbuo hnyouv, mv baac tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo, tengx jienv mbuo haih guangc nqoi naaiv deix. Mv baac hnangv jangx fin-saeng gorngv nor, maaih yietc kang fin-saeng gorngv, kungx ziepc nzaangc jaax hnangv haih tengx zorc mun hnyouv nyei sic. Kungx ziepc nzaangc jaax hnangv haih bun qaqv mienh guangc zuiz. Kungx ziepc nzaangc jaax hnangv haih bungx nqoi mienh yiem ndoh hnyouv, ndoh hnyouv nyei sic. Aengx kungx ziepc nzaangc jaax hnangv haih zorc longx meih. Hnangv naaiv nor mbuo oix zuqc bangc Tin-Hungh nyei qaqv, bangc Ziouv Yesu Giduc tengx jienv meih. Mv baac mbuo ganh mv baac oix zuqc zoux mbuo nyei buonc orqc. Hnangv naaiv nor, fin-saeng ndaangc mbuo nqa'haav laai fin-saeng maaih haaix nyungc aengx tipv deix dien jaa deix dien dongh yie mbuo duqv caux jienv jiu tong gorngv, maaih deix longc duqv, maaih deix longc duqv nyei jauv. Fin-saeng maaih deix nyungc jaa jienv yie mbuo i dauh fai aengx hnamv duqv taux deix nyungc orqc. Longx nyei lorqc, mbuo gorngv jatv, gorngv kaeqv, loc ndo wuov nyei, gorngv jatv gorngv corngv deix ndo wuov aav laai, mv baac yietc zungv naaiv benx gorngv daaih tengx bun mbuo maaih dorngx kuh jatv nyei, mv zeiz ba'laqc ndo wuov ziangh zien haic. Yie nor yaac ba'laqc ziangh zien haic. Mv deix yietc zungv se benx mbuo juangc jienv taan bun doic gengh aqc haic hnangv gorngv kaeqv hnangv laai gorngv nor. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh maaih ziex dauh nyei lingh wuonh maiv haih hlo weic maiv haih guangc zuiz. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv gunv maaih deix zungv benx jienv zunh doz mienh, mv baac yie zunh doz yie mingh nyei jiu-baang duqv nyei, yie mv la'guaih mingh wuov haaix dauh haaix dauh nyei jiu-baang zunh doz. Naaiv zoux bun mbuo nyei lingh wuonh nyanv, zoux bun mbuo nyei sienx fim nyanv, zoux bun Yesu mun hnyouv, dongh wuov mbuo horpc zuqc zoux nyei buonc mbuo mv zoux, dongh kouv jiex aqc jiex Yesu zoux bun mbuo mi'aqv. Mv baac mbuo nyei buonc mbuo aqc duqv zoux. Gorx-kaeqv naaic wuov joux waac meih wuov mv baac gengh hnamv duqv ndo nyei, guangc jiem, guangc nyaanh, guangc zuiz. Ndo wuov nyei, maaih ziex nyungc hungh hec nyei, mbuo haih zoux duqv nyei, mv baac mbuo za'gengh hnamv nor gengh aqc nyei bun mbuo baan mienh nyei hnyouv. Nor bieqc wuov norm leiz-baaix nor, yie oix dorh mbuo zieqv duqv taux mbuo guangc zuiz nyei eix leiz liuz aeqv, mbuo hnangv haaix nor longc haaix nyungc za'eix guangc bun mienh, za'gengh ziangh zien nyei guangc bun mienh liuz aeqv, haih duqv bungx nqoi. Jiex daaih nor mbuo hoqc camv nyei kungx ndo wuov gorngv taux ninh nyei eix leiz, eix leiz jauv-louc, eix leiz, eix leiz jauv-louc. Mv nzunc nor yie oix dorh mbuo bieqc dongh wuov bun za'eix mbuo hnangv practical skills, bun za'eix mbuo dorh daaih longc seix mbuo ganh, tengx mbuo ganh. Hnangv nor, dongh wuov oix bieqc daaih zipv za'eix nyei mienh, nziex mbuo ganh mv qiemx zuqc, mv baac nziex mbuo haih zipv nyei za'eix daaih mbuo haih tengx duqv ganh dauh. Mv baac pou-tong nor dauh dauh zungv qiemx zuqc nyei. Yie sienx gorngv yiem mbuo nyei maengc ndongc haaix yaac maaih mienh zoux mun jiex mbuo, maaih nyungc baav zoux bun mbuo mv mbuoqc qiex maaih nyei, liuz hnangv haaix nor bungx nqoi mbuo ganh yiem mv deix ga'qiex. Hnangv naaic se laengz zingh oc, laengz zingh, laengz zingh zungv mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, dongh yiem naaiv norm qangx, yiem naaiv norm ziangh hoc orqc, dongh mbuo duqv bieqc daaih caux jienv yie mbuo yiem naaiv maaih 38 laanh orqc, dongh yiem Meiv Guoqv nyei, yiem Janx-Zei Guoqv, yiem Taiv-Guoqv orqc, yiem Laauv Guoqv fai liuz nqa'haav mbuo aengx nzuonx daaih mangc nyei fai, se laengz zingh oc. Tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv mbuo. Laengz zingh dorh nuqv jiex daaih orqc, yiem nitv kom jiu-baang yaac zanc-zanc zimh jienv caux jienv mbuo buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih orqc. Haaix zanc mbuo koi cai doix wuic orqc, ninh mbuo i hmuangv yaac duqv mingh caux jienv Dorh Yienh, Dorh Yienh oc, Dorh Yienh Hendrick orqc, zanc-zanc zimh jienv mbuo orqc. Gorngv laengz zingh oc, yie laengz zingh kuv fienx longx haic orqc, fih hnangv nyei dorh liuz lakv orqc, mv guangc yie mbuo zanc-zanc zimh jienv. Gorngv laengz zingh fin-saeng gengh njaaux duqv longx haic orqc. Tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv oc, caux jienv naaiv cietv wuov mbuo daux gaux weic loz-dorn wuov ninh yaac duqv yiem naaiv muangx jienv, yaac tov Tin-Hungh orn hnyouv oc. Cietv aac, tov Tin-Hungh tengx jienv meih, bun meih hnyouv qaqv orqc, goux mangc loz-dorn yaac aengx maaih qaqv orqc. Hnangv naaic nor, yie naaic tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv dorh lungh oc. Yaac fih hnangv nyei orqc, Aa Lan Yaa, Uv Meih, ziex dauh yaac yiem naaiv, tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo dauh dauh duqv juangc jienv oc. Wuov, mor aac, mor Maav Nanv aac, duqv nzuonx yiem Scotland nzuonx daaih fai, nzuonx taux Taiv deic fai, buatc mingh njaaux Scotland mingh caux norm dorngx nyei orqc, dorn mbuo dorh jienv mingh njaaux ziex ziex bung nyei orqc. Hnangv naaic nor duqv a'hneiv haic orqc. Mbuo laengz zingh dauh dauh mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc. Tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv mbuo maiv jiex orqc, yaac fih hnangv nyei duqv bieqc naaiv daaih, tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv bun oc. Muangx cong orqc, ziex dauh nyei, laengz zingh haic, laengz zingh. Hnangv naaic nor, mienh muoz nor, mbuo naaiv norm leiz-baaix orqc, mbuo se buangh doic hnangv naaiv liuz, setv mueiz mbuo tov fin-saeng oc, fin-saeng aengx daux gaux weic mbuo liuz, dinh norm leiz-baaix mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic, aengx juangc jienv hoqc hiuv orqc. Ziouv aac, Ziouv, yie mbuo duqv heuc maaih leiz heuc meih benx yie mbuo nyei Ziouv zungv longx haic aqv. Yie mbuo mv zic duqv, mv puix duqv heuc meih mv norm mbuox, weic zuqc Ziouv nyei mbuox gengh jaaix haic. Yie mbuo zuiz-mienh nyei nzuih yaac la'hlopv. Yie mbuo nyei hnyouv hnamv nyei jauv yaac la'hlopv. Mv baac duqv meih benx yie mbuo nyei tin-dorngh Diex za'gengh benx longx haic nyei cien yie mbuo maaih caux meih. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo duqv juangc jienv maaih mangc deix taux guangc zuiz nyei jauv, guangc zuiz nyei yietc nyeic fai jauv-louc daaih duqv camv-nzunc camv-baan. Naaiv benx da'feix baan. Bieqc norm leiz-baaix yie mbuo oix hoqc hiuv taux hnangv haaix nor guangc dongh yie mbuo mv horpc zuqc siou nyei ga'qiex. Yie mbuo horpc zuqc ei Ging-Sou weic zuqc Ging-Sou maaih ziex norm dorngx njaaux yie mbuo, ziex Ging-Sou yaac hatc yie mbuo, paaiv waac bun yie mbuo oix zuqc zoux. Se gorngv yie mbuo mv zoux nyungc, yie mbuo zungv dorngc jienv Ging-Sou nyei. Ih muonz njaaux nyei jauv mv duqv dorh Ging-Sou daaih mangc. Mv baac Ging-Sou maaih camv norm dorngx haic yie mbuo duqv juangc jienv mangc jiex daaih. Bieqc norm leiz-baaix yie mbuo oix tov Zaangc Diex Tin-Hungh bun yie mbuo haih duqv zipv longx nyei cong-mengh, longx nyei za'eix, zorqv Ziouv nyei waac dorh daaih longc yiem yie mbuo nyei ziangh maengc, bungx nqoi yie mbuo, yaac aengx hoqc bungx nqoi ganh dauh, bun yie mbuo haih duqv hlo, haih duqv henv, haih duqv wangc siangx yiem sin zaangc, yiem hnyouv, yiem lingh wuonh caux yiem yie mbuo nyei nqorngv-famv oc. Ziouv Tin-Hungh nqa'haav hingv dongh dorh mingh muangx nyei, dongh ih muonz fai ih ndorm mv duqv bieqc daaih caux yie mbuo juangc hoqc, baac deix gorqv-kaeqv taan cuotv muangx nyei mienh bun ninh mbuo yaac haih duqv zipv Ziouv nyei zien leiz, weic zuqc Ziouv nyei zien leiz oix bungx nqoi yie mbuo. Hnangv naaic tov Ziouv Tin-Hungh benx goux jienv mienh muoz-doic, dongh maaih 30 lengh hnyiem mienh muoz-doic caux yie mbuo yiem naaiv. Tov Ziouv yaac benx goux ninh mbuo hmuangv doic, benx goux ninh mbuo nyei sin zaangc hnyouv lingh wuonh, tengx jienv yie mbuo yietc zungv haih yiem duqv jiex mv norm hiuang hienv nyei baamh gen, hiuang orqv nyei baamh gen, bun yie mbuo siou wuonv yie mbuo nyei sienx fim, bun yie mbuo yiem horpc yiem puix Ziouv Tin-Hungh heuc daaih nyei baeqc fingx oc. Ceng Ziouv oc, taaih Ziouv oc, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Baengh orn oc mienh muoz, hnangv nor se diex norm leiz-baaix mienh muoz nzuonx daaih buangh doic. Hnangv nor laah, fin-saeng mbuo bye bye mienh muoz. Bye bye oc. Zorqv sux duqv ziangh mingh haaix laeh, haaix jauv jauv mingh haaix laeh. Juangv haaix juangv deix nor, zorqv daaih zuqv se jangv ga'ndiev mingh ga'ndiev hopv deix wuom-naamh liuz haaix juangv haaix. Ok.